ulang tahun. Tiup lilinnya, nyang leupah bék lilin tapeuduek, listrik tapeuduek. Peuduek listrik saboh binoe rayam takheun teuk, tiup listriknya, tiup listriknya. Meunyoe lagu nyan takheun nyan na ureuëng seuôt di likot meudua blaih droe, teuset lidahnya. Hai listrik tayue pajan leuen, kon maté PLN baru maté, atau maté geutanyoe. Bék ilée nyan hana soe peugah bid'ah. Na bid'ah peue hana? Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka treb udeb ni Bireuen, bék lé almarhum Abu Kasim neuturi nyan. Tumin Blang Bladeh nan turi. Na tom geupeugah nyang ata nyan, bak tu na tom neujak ulang tahun tu, happy birthday to you. Nah. Hana geupeubuet lé tu. Tumin hantom geupeugah ata nyan, Abu Kuta hantom, Abu Paloh Gadeng hantom, almarhum Abu Kasim TB hantom geupeubuet nyan. Abu Awe Geutah jameun hantom geupeugah ata nyan. Teuma ka ipeugah lé ureuëng uroe nyoe nyan, peue hana parah? Peue kon bid'ah? Nyan pakon hana soe protes. Keupeue cit tok bak Maulud Nabi nyang na ureuëng peugah bid'ah? Peue kok bangai gobnyan? Hana keudua. Pemikiran geuh lé antina lé tiang itam putéh nyang TV, TVRI Medan tu. Uroe nyoe bék ta-eu Maulud ilée, bék meudawa keu masalah Maulud. Neu-eu peue ata nyang ipeulaku bak Maulud nyan. Uroe nyoe Maulud nyan nyang peurtama tapeugét khanduri geutanyoe tabi bu aneuk yatim. Bi bu aneuk yatim nyan na geuyue lam agama. Ubé raya ayat ara'aital ladzi, hana tu'oh, tiep uroe ureuëng baca. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na tatusoe peundusta agama kheun Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang han item peureumeun keu aneuk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hana item bi makanan keu fakir miskin, aneuk yatim. Nyang keu nyan peundusta agama. Maka nyang geupeulaku dalam Maulud geubi bu aneuk yatim. Nyang keu nyan tanyoe geusantun aneuk yatim lom. Pih peurintah agama nyan. Nyang peurtama, nyan nyoe nyang terkandung di dalam Maulud nyoe. Bék salah-salah. Nyang keudua, nyang terkandung di dalam Maulud nyoe, seulaén geutanyoe tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, meuseulaweuet. Meudike bunoe nyang meuseulaweuet. Man meuseulaweuet hana geupeurintah lé agama. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah geumeuseulaweuet. Meunyoe geutanyoe hanjeuet meuseulaweuet, uroe nyoe ka talawan Allah. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman, meunyoe ka patéh keu Allah ngon Rasul, sallu alaihi." Meuseulaweuet lé gata keu Nabi. Nyan, maka nyang ipeubuet lé ureuëng nyoe meuseulaweuet. Peue ata nyang dasar hareuem, peue ata nyang jeuet keu bid'ah, sesat, peue ata cit kupeugah sigoe beujeulaih. Dan meunyoe ta-eu tanyoe bék bagah that teupeungaroh, teungku, ban na ureuëng peugah hanjeuet khanduri Maulud. Bék neudeungoe ureuëng nyan, ureuëng bak keudè peugah bék na deungoe. Ijih meunyoe gobnyan beutôi, gobnyan beuhe, ci ék keunoe ateueh nyoe peugah. Peugét lagée dakwah lagée geutanyoe cit, dong ateueh podium peugah bak dakwah. Jak komentar teupeu, jak malam, teuk malam. Na nyang keuneuk peugah bahwa hanjeuet khanduri Maulud. Na beuhe meunan. Meunyoe beuhe jak peugah nyan beda. Peue beuhe nyan? Pakon kamoe beuhe meupeugah dakwah malam nyoe? Karena menganggap nyoe beutôi dan na dali-dali dan geupeubuet lé ulama. Tumin di Blang Blahdeh geupeugah khanduri Maulud. Nyoe meunyoe ta-eu nyang toe-toe inoe, tabalek keu keunan, Ayah Min Cot Trueng geupeugét Maulud. Abati Babah Buloh geupeugét khanduri Maulud. Abu Kuta geukhanduri Maulud. Di Samalanga Waled Hasanon geukhanduri Maulud. Waled Nu geukhanduri Maulud. Ureuëng nyan ka geuakui lé ureuëng Aceh ulama. Neuseuôt lé droeneuh, nyan ulama, neujak lé, ma neujak. Cit tunyok ulama droeneuh nyang beutôi. Kamoe ureuëng Aceh nyan ka meuakui kamoe 100% nyan ulama. Ma meunyoe droeneuh hana neupeugah nyan kon ulama, berarti droeneuh cit kon ureuëng Islam, hana turi ulama. Ubena ulama di Aceh uroe nyoe geukhanduri Maulud. Meunyoe meunan teungku nyan hadih, nyan ayat, hana payah tanyong lé. Meusi tanyong uroe nyoe bak droeneuh, toh hadih khanduri Maulud, neujaweueb laju, hadih khanduri Maulud Tumin Blang Blahdeh. Meusti jaweueb, nyan ureuëng, hai nyang keu keunan kajak, pakon nyang bak kèe lam ma keuh. Toh hadih khauri mulod, walét asanon jeuet peugah. Meunan ju jaweueb. Tanyoe uroe nyoe teungku reutak, tanyoe bèk jak tanyong hadih, tanyong ayat nyan. Itanyoe tanyong bak tanyoe Honda kredit padum yum. Peue jak tanyong hadih ayat reutak tanyoe. Tanyoe uroe nyoe tajak bak khanduri gob teungku bèk le that peue teumanyong. Tajak bak khanduri gob, ban ta-eu gob tagun, ka tagun si kaméng, tatanyong nyan peue na neuboh, na neuboh bungong lawang kléng, na neuboh kunyét, na neuboh campli, keupeue tanyong nyan, tugaih tanyoe ha babah uet hai limpap hai. Peue jak tanyong gob teumagun nyan? Ék neuuet, neuuet, hai neuuet, jak lét ma neuh. Nyan bèk neuk pasoe lam kasét di droeneuh bang. Ha, nyang meunyoe neupeugèt kasét payah bayeue 70 juta. Meuhana kutuntut bak KPK di Jakarta kujak. Nyoe brat. Kon watèe peureulèe rekam teuk tarekam pat laén. Tapeugah haba beugöt teugö. Meunyoe ijok péng 70 juta, soe han tem. Jak jok péng 70 ribèe, pane jak tung. Ya, awaknyan meugasu-gasu lagu kasét, ikei ka teuset lidah aku. Buka. Cit deungoe lé, ho ka iplueng cerita. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bèk jak tanyong lé hadih ayat nyan. Tanyoe uroe nyoe ata nyang kana nyang uet laju, pajoh laju, insya Allah jeuet keu ubat. Hana nyang meuracon ureuëng ka pajoh. Nam phom dalam peugah hana meuracon. Ubena ureuëng nyang ka geupeugöt mulod jameun keu jameun hana nyang bandum beutôi teungku, beutôi, insya Allah beutôi. Hana nyang salah lom. Nyang hanjeuet cit bak kon ureuëng nyang hana roh ngon ulama, meugeuturi ulama tan bak pesantren hantom geujak, nyang keuh gobnyan nyang peugah hanjeuet khauri mulod. Nyang peue ka ujeuen lom? Ha? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue, hana peue neuduek ju. Insya Allah hana peue-peue. Abéh dakwah untuk ujeuen. Nya. Hana peue neuduek ju. Soe-soe nyang keunong ujeuen malam nyoe meusti teukeudi keunong roh ujeuen nyan, meunyoe na sakét, geupupuléh sakét Tuhan. Ya. Nyang hana paih mata u langét neueu eunteuk peungeuh mata-mata. Nyoe hana patéh. Buka. Ah, tapeugah lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe untuk tabuktikan syukur geutanyoe kepada Allah, aci neueu lôn peugah uroe nyoe, takhanduri. Nyoe syukur kepada Allah, nyoe keutang kabi gawoe. Meunyoe awoe ju keudeh mandum hai. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, ya Allah, fastajib doana, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hana peue-peue. Geutanyoe tapeugöt khanduri mulod. Tanda syukur geutanyoe bunoe tapeugah kareuna lahé Nabi teuh. Ureuëng nyoe syukur teungku kan contoh. Sidroe ureuëng geupeugöt rumoh barô, tabloe rumoh barô atawa tapeugöt. Watée tawoe rumoh barô kan tapeugöt cit khanduri teungku. Nyang tapeugöt khanduri rumoh barô nyan kan tanda syukur geutanyoe ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah pada tanyoe. Sidroe ureuëng geujak u blang, ureuëng jak u blang. Ureuëng jak u blang watée geuneuk treun blang geupeugöt khanduri blang. Maka khanduri blang nyan kan syukur geutanyoe kepada Allah karena geubri padé blang. Tapeugöt khanduri, khanduri blang. Ijih na khanduri teungku nyang jeuet keu hareuem, bék salah. Meusi khanduri blang. Nyan khanduri blang hana hareuem. Nyang hareuem khanduri keu blang. Na teupat beda. Khanduri keu blang nyang hareuem. Toh contoh khanduri keu blang, tapeugöt khanduri tajak peuduek bak teungoh blang, hana meusoe pajoh pih, nyan nyang hareuem. Nyang kheun khanduri keu blang. Lagée seumacam awak Jawa keunan ipeugöt na saboh keupeurcayaan awak Jawa teungku, cok lam talam boh, boh kayée, boh, boh apel, boh manok panggang, beulukat kuneng, beudôh peuduek bak-bak kayée bak teungoh blang keudeh. Ikheun lé awak Jawa sajen. Keunan sajen, nyan sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen, berarti sa ureuëng nyan ngon jen keuneuk peugah. Awak Jawa ikheun sajen, karena bahasa jih, bahasa nyoe sajen. Nyan nyang hareuem nunggu. Takhanduri keu blang nyang hareuem. Adapun khanduri geutanyoe rasa syukur karena ka geubi padé lé Allah. Nyoe ka geuwoe tang. Bèk ilèe teungku bah tinang ureueng nyan, nyan hana geuteumong deungoe. Insya Allah hana peue-peue. Itamong ie tu. Tulak keunoe lom. Ha, itamong ie tu. Bukan, bukan, hana peue, insya Allah hana leubat. Meunyoe dubnoe teungku lôn jamin hana leubat. Meunyoe dubnoe, meunyoe leubat lom pat jeuet. Meunyoe dubnoe pane leubat, ya. Geutanyoe tapeugah khanduri blang teungku, nyoe nyang ka geupeulaku lé ureueng Aceh. Khanduri blang geutanyoe lheueh tapajoh khanduri lam blang. Tahôi aneuk yatim, tahôi ureueng gasien mandum pajoh bu na lam blang ramé-ramé kan. Ah lheueh tapajoh khanduri tameudoa. Geumeudoa teungku imum takheun amin lé geutanyoe walau hana tateupeue makna geutanyoe. Peudoa kheun, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana qalilan fa katsirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi dalam bumoe ya Allah, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah." Nyan tapeugah bak Tuhan. Meunyoe rezeki kamoe lam bumoe neupeuteubiet ya Allah. Bèk sampai kamoe payah lôb lam bumoe. Tanyoe peuteubiet rezeki lam tanoh, bèk tanyoe tamong lam tanoh habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Meunyoe langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu. Meunyoe nyang jaoh neupeutô ya Allah. Nyang peugah bak Allah. Jadi nyan doa ngat mudah rezeki. Tapeugah meunyoe jaoh neupeutô ya Allah, bèk jaoh that bak kamoe jak lét-lét rezeki. Tayue peutô bak Allah. Allah Taala cukup le cara geupeugöt. Rezeki geupeutô lé Allah. Nyang leubeh-leubeh meunyoe tanyoe takwa kepada Allah, rezeki cit ka geujamin lé Allah. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, hana deungoe tang nyoe. Satu. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, nyoe lôn peugah masalah saboh ceurita teungku teuntang rezeki. Meunyoe hana patéh, hana masalah. Tapi neuwoe eunteuk neucép-cép ilèe, neupike-pike nyoe dah lôn peugah. Hai. Geuceurita lam saboh kitab, sidroe ureueng jameun cukup sufi ureueng nyan. Ureueng sufi. Nan tu'oh ureueng sufi, ureueng saleh that. Ureueng saleh that, teungku, geuduek i rumoh geumeuratéb keudroe geuh. Meuratéb sabe-sabe la ilaha illallah, beuzikir macam keudroe geuh i rumoh. Bak saboh malam teungku, ikheun lé peurumoh geuh. Bilée nyoe lagèe buet hana jadi geuh. Beudôh lé, plueng lé, duek lé. Nyoe ni awak ju keudeh mandum, gak meuhat peugah haba keunoe ju keu mantong. Kali lôn peugah insya Allah ha ujeuen, ni ran bak hana patéh haba goe. Keuramat ku hana, tapi doa ku geutueng lé Allah sigoe-goe. Kali tapeugah habéh dakwah enteuk, nyan habéh dakwah, bagah-bagah nyoe ujeuen habéh dakwah. Nyoe kalau habéh dakwah, peue sai ujeuen. Bukan. Sidroe ureueng sufi teungoh lôn peugah tanyoe teungku, bak saboh malam geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang," meunyoe basa geutanyoe. Ka neujak lé nak mita raseuki. Peue neuduek i rumoh sabe. Droeneuh hana neujak-jak nyang mita raseuki. That meutakeh beu-o neuh. Beu-o that droeneuh. Ka keuh kareuna ikheun-kheun lé peurumoh lagèe nyan teungku. Bak saboh malam geumeuratéb hana pre-pre. Teungoh geumeuratéb-meuratéb, rupanya teungeut geuh. Agak storing beu son. Ya, ka. Jadi, rupanya teungku ka keuh si bak saboh malam meugeumeulumpo teuk. Geumeulumpo, Geupeurintah lé malaikat geuyue jak bak saboh blang, meunyoe basa tanyoe bak saboh blang, na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée maté nyan geuyue kueh lé malaikat, geuyue cok dua boh tong. Saboh tong péng pirak, saboh tong péng dirham. Péng méuh. Jadi saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka keuh rupanya teungku preuk teukeujot geuh. Watée teukeujot teuingat geuh ka aneh nyoe nyang kadang lumpo jén puwot-wot. Rupanya malam singoh geumeulumpo lom ata that. Sehingga secara singkat, lhée malam meuturot-turot ata that geulumpo. Watée geulumpo lhée malam nungku, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lôn ka lhée malam kulumpo, bahwa iyueb bak kayée lam blang, iyueb bak kayée gampông blah nan, iyueb bak kayée maté, na tong dua boh, saboh tong pirak, saboh tong dirham, péng méuh." Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, kadang nyoe nyan. Neubeudôh neujak lé neujak kueh. Kadang cit raseuki geutanyoe." Geubeudôh ureuëng sufi nyoe teungku geucok cangkôi, nyoe basa tanyoe, geucok cangkôi geupeuduek bak bahô geuteubiet di rumoh. Watée geujak teungku sekitar 20 boh langkah geujak, teuingat geuh keu ayat Tuhan lam Quran, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." "Wa fis sama'i rizqukum," di langit itu, meunyoe kheun ureuëng beuet, sabet di langit itu rezeki kamu. Rezeki gata di langit. "Wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Jadi watée teuingat geuh keu ayat nyan rezeki di langit dan ka lheueh geujanji Tuhan, geubeudôh geugisa geuwoe. Watée geuwoe geucok cangkôi pum geuseumpom. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Hana neujak lagoe?" Geujaweueb lé gobnyan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," rezeki langit, peubuet takueh bumoe keu ilhab teuh. Geubeudôh geutamong u dalam, jak tui seumayang, jak seumayang lom. Geukheun lé peurumoh geuh, "Mubuet." Peuturot laju ngon boh meusabah nyan, igob boh anggô ipajoh. Droeneuh gadoh puta-puta boh meusabah nyan. Igob ureuëng laén ka ipajoh mangat-mangat, ayam penyet. Itanyoe sang ma ayam meuseupet ngon manok meuseupet ngon honda ada meupajoh. Gadoh ngon la ilaha illallah. Rupanya teungku peurumoh keucewa. Keucewa keu lakoe geuh kareuna lagée nyan lakoe. Geubeudôh peurumoh geujak bak ureuëng sampéng rumoh geujak duek-duek. Watée geuduek-duek bak ureuëng sampéng rumoh geupeugah ceurita nyan. Di lakoe lôn geumeulumpo lhée malam meuturot-turot bahwa bak teungoh blang jih na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée nyan na dua boh tong, saboh tong péng pirak, saboh péng méuh. Ka lheueh geujak sikara uh geutem woe lom. Ukôb meutakéh beu-o geuh. Di ureuëng inong sampéng rumoh nyoe kareuna geuceurita meunan, geutanyong laju, "Pat bak kayée nyan?" "Lam gampông nyang pat blah rat nan, dak pasal tanyoe pat Cureh Barô." "Man bak blang teuh?" Geutanyong laju-laju, "Nyan bak blang Sileman, dak pasal tanyoe. Nyang na bak Teumeureuh Raya nyan." Rupanya geubeudôh ureuëng inong sufi nyoe geuwoe di ureuëng sampéng rumoh nyoe meugeuceurita teuh bak lakoe geuh. Ai ho neuh. Di teungku nyan lhée malam meuturot-turot geulumpo bahwa yueb bak kayée maté na dua boh tong. Saboh tong pirak, saboh tong méuh. Ka lheueh geujak sikara uh geuwoe lom meunan cara geujak. Meunurot droeneuh kiban? Geukheun bak lakoe. Geuseuôt lé lakoe ureuëng sampéng rumoh nyoe, "Hai, tabeudôh tanyoe, tajak kueh kadang cit rezeki tanyoe bah geulih keulike dan." Geubeudôh ureuëng sampéng rumoh nyoe teungku geucok cangkôi geujak ju dua ngon peurumoh. Watée geujak bak teungoh blang geuteumeung bak kayée maté nyan meugeukueh teuk. Geukueh. Hana deungoe nyoe. Ujeuen pih karu, droeneuh tarek uroe pih karu. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek. Ha? Pane maté manok saboh-saboh umpung giduek aneuk hana maté. Nyang ka iba tong lom, lakée seudeukah, neujok ujong, keu meulasah. Keu meulasah, keu meuseujid, keu meulasah. Ha, neujok. Bukai lé. Enteuk nyoe teungoh neuceurita masalah rezeki. Enteuk tapuwoe keu ceurita mulod nyoe. Rupanya teungku di ureuëng nyoe geubeudôh geujak, nyang ureuëng-ureuëng sampéng rumoh ureuëng sufi bunoe, geubeudôh geujak, geujak kueh teuk, geukueh, geuteumeung dua boh tong. Watée geucok dua boh tong teungku teungoh malam dua ngon peurumoh geucab, ban geubeuet tong dua boh, uma kok seunang até. Geukheun bak peurumoh, "Ci buka." Watée geubuka teungku, teunyata saboh tong kala i dalam. Geubuka saboh tong teuk, uleue i dalam. Saboh tong kala, saboh tong uleue. Keucewa ureuëng buka nyoe teungku, palak geuh, geukheun lé ureuëng buka nyoe. Nyoe basa geutanyoe teungku, lam ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah nyoe, nyoe basa geutanyoe teungku, lam ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah rezeki, padahai meunyoe jadeh tacok, jadeh habéh rezeki. Uleue ngon kala i dalam. Bum geutôb tong. Geukheun bak peurumoh, "Uyak tawoe." Kheun peurumoh, "Ya teuk, cok tong saboh i gata. Lôn saboh." Geuseuôt lé peurumoh, "Keupeue tapuwoe teuma uleue ngon kala? Peue keupeue puwoe tugaih gata? Tatiek ateueh rumoh ureuëng malém nyan." Geucok tong ngon nyang dua boh tong nyang uleue saboh kala saboh teungku, geuék ateueh bak kayée manyang sampéng rumoh ureuëng sufi nyan. Dari ateueh u ateueh bak kayée geudong geulambong ateueh rumoh, bum geutiek dua boh tong u dapu rot. Teuma rumoh jameun teungku ka hana bubong seng. Geureubam-geureubum rot tong dua boh di u dapu. Watée meugeurubum raya that teungoh malam, di ureuëng inong sufi nyoe teungku geupeugah lakoe geuh, "Bang, hana kuteupeue meugeurubum raya that lam bak dapu." Geukheun lé lakoe, "Ci jak kalon." Watée geujak kalon teungku, rupanya saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geukrieb ubit raya geupeugah bak lakoe, "Bang, nyang saboh tong méuh, nyang saboh tong pirak." Geuseuôt lé lakoe, "Cok." Nyan kheueh, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, kon di bumoe. Nyata i langét rot, cok. Teuhah babah peurumoh. Geukheun lé ureuëng sufi nyan, "Beutateupeue lé gata, nyan tong nyan saboh tong kala, saboh tong uleue i dalam. Ka lheueh kueh lé gob, tapi kon rezeki gob, beuh, rezeki geutanyoe maka trok u rumoh tanyoe." Nyan. Maka ateueh dasar nyoe teungku, lôn tuan uroe nyoe insya Allah yakin that-that keu rezeki lôn geutanggong lé Allah. Panitia saat nyoe mugreb geutelepon lôn sang 70 goe na teungku. Hana kucok HP ku, geucok HP keudroe ku. Tinggai ku, meunyoe rezeki lôn teutam ku. Rupanya trok keunoe bibit rezeki lôn. Awaknyan meusidroe hai jeuet pajoh khauri gohlom trok lôn. Pakon rezeki lôn geutuléh inoe. Nyan, meunyoe meunan rezeki geutanyoe ho nyang tajak, teutab rezeki geutanyoe. Maka nyoe keu lôn peugah bunoe tapeugét khanduri blang, nyan tanda syukur keupada rezeki kareuna geutanyoe ureuëng meublang, geubri rezeki lam blang Tuhan. Maka tapeugét khauri bunoe, baca doa lagée lôn peugah tanyoe, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe rezeki kamoe di bumoe, ya Allah, fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe i langét neupeutrön, ya Allah. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeulé. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jaoh neupeutô, ya Allah. Geutamah hai Teungku Imum, "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Nyoe nyang bék salah boh makna. "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Bék sampai watée neukheun nyan jak drop bui. Hai teubak bui hareuem. Le ureuëng na nyang geudrop bui, geumat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe ka hareuem, ya Allah, fatahhirhu, fatahhirhu, ya Allah. Neupeuhaleue, ya Allah, neupeuhaleue. Nyan maté geutanyoe, maté bui-bui han ka haleue. Teuma peue cit makna "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue? Meunoe Teungku, geutanyoe jak u blang beda ngon ureuëng jak u neuheun. Ateueng neuheun ubé-bé raya Teungku jijak moto, ateueng blang meuhonda jijak. Watée tapula padé, Teungku, cukôp rapat-rapat ngon binéh ateueng. Padé gob watée masak, angén reubah lam blang tanyoe. Atawa padé geutanyoe leubah lam blang gob, meumucut-cut padé. Watée takeumeukoh Teungku sab nyan, geutanyoe ngon sadeueb tateumok, sab tateumok, meutarek ata gob dua boh mu ka itamong lam seunibai geutanyoe. Nyan ka hareuem ku. Geutanyoe ka hana taturi lé nyang teuh ata gob. Nyan keuh nyang model lagée nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," ya Allah, kadang roh ka hareuem, fatahhirhu, neupeuhaleue, ya Allah. Roh padé gob dua bak lam seunibai tanyoe. Nyan lagée nyan peugah, bék "Wa in kana haraman," sadeueb itamong lam blang gob. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyan kan fatahhirhu, patah takue dipoh lé gob. Bék ôk jih sagai. Meunyoe meunan, ureuëng jak u blang geupeugét khauri blang, ureuëng geubloe rumoh barô geupeugét khauri rumoh barô, ureuëng nyang na dara barô geukhanduri keu dara barô geuh. Hai peugét meukawen keu khauri dara barô. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Na ureuëng jak u laôt sithon-thon sigoe keu beue geusi. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Nya, kan bék ôk sagai jih. Beda Teungku, meuseujid ngon keu meuseujid nyan beda. Meuseujid sidroe ureuëng wakaf, nyoe tanoh lôn, lôn wakaf meuseujid. Meuseujid, nyan meuseujid payah peugét meuseujid nyan. Hanjeuet peugét laén. Hanjeuet peugét meulasah nyan. Uroe nyoe keu le that di Aceh, meulasah peugét keu meuseujid dudoe. Watée ka gét meulasah dudoe, ka balek keu meuseujid nyan jeuet. Han patéh teungku jak lom bak tu jih teungku jak. Han jeuet balek nyan. Meunyoe tabalek, nyan dosa. Soe dosa? Panitia nyang payah tanggong dosa. Nyan rampok kira. Sebab geuwakaf keu meulasah, keupeue jak peugah meuseujid. Ji wakaf meunurot isyarat lé si wakif. Meunurot ureuëng nyang wakaf, ho isyarat. Meunyoe geupeugah keu meuseujid, keu meuseujid. Nyan jih balek-balek wakaf. Wakaf nyan maté, Teungku. Wakaf lam Quran ka teudong, meusti kan? Meusti tawakaf keu maté. Nyang keu wakaf maté, maté pat nyang peugah inan ju. Nyan meunan. Bék balek-balek jih. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu teungoh lôn peugah tanyoe, tapeugét khanduri keu laôt. Ha, meusti meunoe, lôn peugah lé keu meuseujid meunoe. Wakaf nyoe meuseujid. Na ureuëng geuwakaf keu meuseujid, nyan beda. Nan tu'oh wakaf keu meuseujid. Ureuëng na bak-u, na bak-u geukheun, nyoe bak-u nyoe lôn wakaf keu meuseujid. Nyan makna jih hasé woe keu meuseujid. Kon bak-u nyan keu meuseujid, bék jak dong seumayang Jumat teuh bak-u teuh. Na muphom meuta lôn peugah, na meucawa bak lôn peugah lé. Ah, nyan beda kan? Wakaf nyoe meuseujid, tanoh nyoe lôn wakaf beu meuseujid, peugét meuseujid. Nyan payah peugét meuseujid bak tanoh nyan. Lôn wakaf tanoh nyoe keu meuseujid, artinya hasé woe keu meuseujid, tawakaf tanoh blang nyang woe keu meuseujid. Bék jak seumayang Jumat bak tanoh blang, lam blang tadi. Ah, nyoe bak-u lôn wakaf keu meuseujid, nyang hasé boh u nyan woe keu meuseujid. Bék jak dong ureuëng azan ateueh bak-u teuh. Ya, meunyoe meunan khanduri laôt tanyoe, sidroe ureuëng khanduri laôt, nyang hanjeuet khanduri keu laôt, nyan nyang hareuem. Meunyoe khanduri keu laôt, nyang model lagée di Bali keunan. Di Bali kan si keubeue-keubeue cok keubeue atau saboh, uduek lam jalo tulak u laôt, nyan nyang cukup aneh. Keubeue tatulak u laôt, mi gampông hana pat meurot, pat tayue meurot i laôt. Mi gampông mantong ka iwek-wek keubeue na itoh jak, ka itipék bak gamba lé awak nyan, na itoh peugah lé. Ha, atau si keubeue pasoe lam jalo tulak u laôt keudeh, nyan nyang hanjeuet ku. Nyan model awak-awak Hindu lagée nyan. Meunyoe meunan tapuwoe teuh bak dasar bunoe, meunyoe meunan geutanyoe tapeugét khanduri Maulid Nabi berdasarkan syukur kepada Allah karena ka lahé Nabi geutanyoe. Dubna keulebihan taperingati lahé Nabi, nyang meusti teukeudi hanjeuet tapeugah. Ka. Cuba teungku lop kitab, nyoe tana lam kitab. Meunyoe geutanyoe tapatéh keu kitab. Meunurot geupeugah lé Sarasukti, sidroe ulama teungku geukheun lam kitab, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até jih, jijak bak saboh teumpat. Nyan lagée tanyoe malam nyoe, ya kan? Soe mantong jikasat lam até ijak bak saboh teumpat. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi." Bak teumpat nyan ibaca ceurita Nabi. "Faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Sungguh ureuëng nyan ka geukasat geujak bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Nyan. Nyang contoh lagée tanyoe bak tajak malam nyoe. Nyoe neujak i rumoh bunoe. Hai, watée neujak i rumoh keunoe peubuet neuh. Neujak kalon lôn. Rugoe. Rugoe. Meusti neujak neujak kalon lôn keunoe rugoe. Tapi watée neujak bunoe, kan ipeugah meunoe lé ureuëng peugah. Watée jak komentar seupôt. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Cureh. Ada kami adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh singa podium saat ini, Teungku Abdul Wahid. Nyang teubayang singa podium mupi raya ureuëng. Awak komentar. Tapi beutateupeue lé tanyoe, nyan awak komentar nyan cukup raya pahala. Raya pahala. Bahkan nyan teumasok dakwah. Makna dakwah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan dengan kebijaksanaan dan dengan nasihat nyang gét. Pakat ureuëng bak buet gét nyan dakwah. Sidroe ureuëng tukang azan di meulasah atau di masjid, itu hakikatnya pendakwah. Peue dakwah geuh nyan? Geuhôi ureuëng bak seumayang. Hayya 'alas shalah. Nyan bahasa Arab. Meunyoe taboh ngon makna geutanyoe peue? Ya taseumbahyang. Ka meunan? Jak taseumayang. Hayya 'alas shalah. Ya taseumbahyang, bék lé lam blang. Hai tantang nyoe tasambong ujong. Ka meunan, buya hai taseumayang. Meunyoe meunan kan pakat gob bak buet gét. Nyan pendakwah, ureuëng azan. Meunyoe meunan ureuëng komentar nyan, ureuëng dakwah. Ureuëng komentar keu dakwah, nyan dakwah. Nyan, pahala geubri lé Allah. Meunyoe ureuëng komentar keu bola, baki lé, nyan pikiran dia. Ureuëng jak pakat gob untuk nonton bola, keunan teuseupôt cit nyan. Kepada pengunjung Sekulik Gundar di sore hari yang berbahagia ini akan berhadapan di kesebelasan antara dua kesebelasan Cureh Baru melawan Cureh Tunong di lapangan Cot Gapu yang akan diperkuatkan oleh pemain-pemain yang tak asing lagi, Marwan yang sengaja kami undang dari Pantai Raja dan juga akan diperkuatkan oleh Sopian yang berasal dari Kutaraja Banda Aceh. Saksikanlah di jam 3.4.30 hari ini di lapangan Cot Gapu, ya, dengan harga tiket 7.000 rupiah. Nyan awak meu'en bola, awai awak komentar tamong nuraka. Hana beutôi? Meu'en bola ku raya dosa engko. Ku raya dosa. Awak bantu nyang jok lapangan meusigeubi tanoh untuk meu'en bola, nyan cukup raya dosa. Nyang bantu-bantu peugöt stadion nyan, uma ku raya dosa. Pakon ku? Sebab bak bola nyan maksiat rayeuk. Ku raya dosa bak meu'en bola. Nyang peurtama, ureueng meu'en bola ipakèk luweue puntông. Na tom na ureueng meu'en bola pakèk ija krông? Ho nyang ka ilham. Kecuali bak dayah meu'en nyan meu'en pura-pura kan. Awak sôk siluweue puntông, ureueng buka aurat. Buka aurat dosa rayeuk. Buka aurat dosa rayeuk. I geutanyoe ureueng inong ibuka ulèe beungèh teuk. Ureueng inong sôk luweue puntông beungèh. Itanyoe agam tasôk luweue puntông. Ureueng nyang sôk luweue puntông dosa rayeuk. Ureueng nyang peubuet dosa rayeuk hanjeuet keu wali nikah. Pasék huköm. Meunyoe kon Pak Gurèe dum yub. Pasék. Iseuôt lé awak meu'en bola, "Hai Teungku, ulôn hana kupeunikah aneuk ku, gohlom na aneuk, gohlom kumeukawen." Hai, meusti teukeudi maté yah geutanyoe, adoe geutanyoe aneuk meukawen. Soe dong wali? Tanyoe agam. Apa yah tadong tanyoe? Peue na reuncana hana peukawen adoe teuh? Gara-gara geutanyoe meutheun adoe teuh hanjeuet meukawen paki. Meunyoe teukeudi tapeunikah, ka tapeuzina adoe teuh. Han sah wali, han sah nikah. Imeuzina adoe geutanyoe gara-gara geutanyoe. Nyang keudua, nyan dosa ureueng meu'en bola. Nyang keudua, umumnya ureueng meu'en bola, lé panitia, oh. Di panitia bèk sibok jih, tanyoe peureuseh meunoe Teungku lôn kalon. Lagèe tanyoe meulinggai ureueng chik di rumoh na. Ijak teuh gob jak samadiah, tanyoe sibok, neupiôh, neupiôh, neupiôh. Gadoh atô nyoe, nyang peureulèe samadiah tanyoe seubeuna jih ma aneuk. Tanyoe leubeh mustajabah doa, tanyoe sampai iwoe jamé-jamé gèt, neupeudi, neupeudi, neupeudi. Samadiah tan meurumpok nyoe, tarkot panitia gabuek keudroe sampai han meudeungoe dakwah. Nyang peuduek panitia dakwah, seubeuna jih panitia pih duek beuteunang. Bèk sibok, sibok ngon péng, sibok ngon ie panitia. Peue sibok that. Bukai lé. Cit deungoe lôn peugah tanyoe. Nyoe dosa ureueng meu'en bola. Nyang peurtama, isôk luweue puntông. Nyang keudua, umumnya Teungku, ureueng meu'en bola hana seumayang. Hana seumayang. Nyang bubit lôn hana seumayang. Boh jinoe meu'en bola meusti dua boh ronde, Teungku, dua boh ronde meu'en bola. Imeu'en sidroe teuk siteungoh peuet meu'en, siteungoh peuet meu'en bola. Meunyoe asai pih siteungoh peuet nyan, siteungoh peuet lewat. Imeu'en bola nyan. Pajan ipiôh, rab poh 6 leubeh, teungoh 7 piôh. Teungoh 7 barô iwoe nyan. Nyan lheueh teungoh 7 nyan poh 6 leubeh Teungku barô pri, poh 6 duek teutiek na lam lapangan. Nyang taeu awak nyan TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lidah gitu loh. Teuset lidah. Lidah meulét-lét na. Bumbong karét lah abah, ya abah meureuja-reuja. Nyan tan seumayang. Ibeudôh iwoe ék moto, péh-péh lom nyoe uroe nyoe cok piala cit tan seumayang péh bintéh moto geurubung geuru. Ide, oh ma hebat dah. Tan seumayang tu. Alèh nyan judi paleng rayeuk main bola. Judi tu. Uroe nyoe Cina ateueh nama olahraga, meunyoe meunurot lôn Teungku, ubena olahraga mandum-mandum judi uroe nyoe. Nyang keujeuet lôn hana setuju meulimong Teungku bak lapangan lam meuseujid dikeue meunasah peugöt lapangan, nyan beuôt na setuju. Boh lapangan badminton, boh lapangan voli, nyan beuôt na setuju. Kon nyan. Maksiet keupeue dak beujampu teumpat ibadat. Imeu'en voli uroe nyoe. Jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn na pernah lôn meu'en voli Teungku. Meu'en voli jameun nam-nam droe dong. Uroe nyoe sidroe lawan sidroe meu'en voli. Cok uroe timang, bung, ipung, sidroe. Tapi keu yakin that-that kon meujudi Teungku, beubi lôn meujudi nyan. Imeu'en badminton Teungku. Bayeue-bayeue bola phon. Alèh nyan dudak bayeue-bayeue, iya kan judi cit. Meu'en bola sipak nyan cit judi rayeuk uroe nyoe. Watèe Piala Donya bak TV ci neuwoe malam, poh 4 malam ureueng teuduek-duek nyan, tuha muda bak keudè. Watèe teurawèh neutem lagèe nyan. Bak beuet neutem lagèe nyan meujaga. Beuet lheueh mugreb hana ureueng jak. Tapi meunyoe bola poh 4 malam Teungku gawai keudeh geuéh, lagèe seumayang tahajud di preh bola. Peureulèe beumeujaga malam. Poh 4.30, rab poh 4.30 leubeh barô habéh bola. Beudah woe, ka tan jaga suboh. Adak meutan ibadat malam teungeut, mungken na jalan geupeumeu'ah Tuhan. Tapi nyoe khusus tameujaga bak maksiet. Nyang keuhinan Teungku bak bola nyan, meutiek-tiek neukalon di uma nyan nyang ka hebat-hebat nyan. Meunyoe di Banda Aceh Teungku nyan daerah peue keunan Simpang Surabaya nyan malam, masya Allah, hana tateupeue malam na ureueng. Péh meja ubé-ubé, oh, surat watèe inoe lom, bum, lé meja karu. Nyang meunyoe beuet di meulasah, pèk-pèk bari, mengganggu ureueng ibadat, keupeue raya that sumeng, mana? Nyan awaknyan surat bola, apakah neujak, apakah mengganggu ureueng istirahat? Kadang di ureueng po keudè watèe deh, cit kana doa geuneuk tarek-tarek nyawöng terakhir nyang garai-garai surat. Oh, meusambong lé lam nyawöng tu. Teukeuneuek lôb bola, oh, ka meusambong lé lam jadeh, lé lam geutarek, lé nyoe sang karak-karak abéh. Geuneuk lôb lam, oh, lé. Sampai teungoh hana jadeh maté, keudam deh, ka seulamat iman keuh. Nyan nyang kaya-kaya Teungku meujudi watèe musém bola, sineuk neukunci moto. Nyan sineuk neukunci moto, Teungku. Sineuk neukunci moto. Oh, gasien lom, sineuk neukunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk neukunci tangen. Na nyang gasien lom, Teungku, hana kunci mantong, hana boh, lé teupo hana kunci geudeungoe. Nyan lôn kalon na nyang model meunoe, Teungku, seubab lôn meunoe. Jadi Banda Aceh lôn woe malam-malam teuh dakwah nyan dari Meulaboh lôn woe. Meulaboh lôn peutimang keunoe Banda Aceh lôn, seuring lôn éh daerah Lam Peunurut na dayah saboh bak dayah nyan. Nyoe malam lôn suet bajèe-bajèe, lôn suet bajèe biasa, lôn jak duek sajan namiet muda nyan. Kalon, ilôn kalon nan kalon bola, gadoh kalon awak nyan ku. Hana ituri lôn bak Banda Aceh, pane ituri. Isurak macam nan nyang diteumeunak macam ipeugah. Duek tadeungoe keudroe Teungku. Nyan na nyang bai tamong idong itumpang keuieng, soe main malam nyoe? Real Madrid lawan Barca. Bereh, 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 bereh. Ya, tanyong rak Real Madrid, na main si lé cek do droe, keuneuk main. Bak tanyong cek do lom. Sang-sang bak tanyong cek do nyan adoe ama geuh. Hai Cristiano Ronaldo, cek do nyang bak awaknyan ka cek. Sang-sang ka adék mak. Ya, bereh, bereh. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô main. Padum minét ka main? Barô 2 minét. Paleng ukeue, kiban lagoe nyan. Na bulèe, bak tanyong gob na bulèe. Sang droe geujeuet geupo. Ya, nyang kiban lagoe nyan na bulèe. Na ka jeuet dak kiban? Peue ta JJW? Ya, JJW lom. Saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. JJW saboh glah dingin. Oh, uma teunang that até meuteumeung JJW meutarôh. Na tateupeue nyoe, ié nyang tajieb nyang geupeugah keu manikam lé Allah. Geupeugah keu sperma. Geupeugah keu manikam, tabeudôh tawoe, taéh ngon peurumoh. Teungku, lôn gohlom na peurumoh, geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagèe jeumie iék siat, Teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tateupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah. Geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watèe tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuk paki. Maka watèe na aneuk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajèe, tayue sôk rok beugöt, bak dakwah ngon luweue ijak. Nyan bak dakwah ngon luweue ijak. Meunyoe bak dakwah ijak jak ngon luweue nyan dua uroe teuk, maté ma ngon luweue kolor ijak. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun, "Seupo aneuk paléh that, cit ié hana göt." Nyang keu nyan ié hana göt, ié teh meutarôh. Nyan ié teh dingin meutarôh kan. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan dalam kehidupan. Teuk lôn peugah cerita trok bak Nabi ni, pengaruh ngon makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn ulang bak that bunoe, meu'en bola dosa rayeuk. Judi paleng rayeuk bak meu'en bola. Nyang keujeuet tanyoe aneuk muda nyang na lapangan lam gampông, cangkôi ju keudeh pula sawét-sawét. Atau kuh kulam ju ho ketua pemuda nyang lapangan pakai kuh kulam, peulara lé-lé jumbo. Hasil untuk bagi-bagi aneuk muda. Peugöt dalaé gampông, peugöt meulasah. Ha, mana? Hai. Kesehatan itu hana meucéh ngon olahraga. Dum ureueng olahraga sakét uroe nyoe, nyang hana olahraga sehat. Nabi Allah, sehat ka ngon awak olahraga. Memang olahraga penting. Tapi sehat nyoe ka ngon awak olahraga. Lôn tuan na lôn dakwah sang 30 thon ka. Adak ka 30, 25 thon na. Tapi sehat Nabi Allah. Paleng-paleng meunyoe na sakét ulèe, sakét igoe nyang biasa. Tapi tiep-tiep malam kamoe meujaga. Tiep-tiep malam. Nyoe meunyoe neueu kalender, pat na kalender lam moto lôn, lôn peuleumah, jeuet neufotokopi meunyoe hawa na. Ubena gampông na lam kalender lôn. Na jadwal dakwah lôn 150 malam. 4 buleuen, 5 buleuen, nyoe sampai keu buleuen 6 ka na jadwal dakwah. Nyan tiep-tiep malam kamoe jak, tiep-tiep malam jak meujaga malam, lôn ba moto malam. Nyang lôn woe dakwah, nyang lôn ba moto, nyang pernah dari Banda Aceh, lôn ba moto, lôn woe trok u Tualang Cut. Suboh, Peureulak trok. Tiep-tiep malam, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mulyadi. Tiep-tiep malam meurumpok poh 3 malam mantong kamoe bak keudè nyan piôh hék, i Matang inan meuduek i keudè Matang rab ubena ureueng meukat lôn turi. Rata lôn piôh malam. Tapi insya Allah, pokoknya meunan kan singoh olahraga jih sehat, sehat geutanyoe ngon uap dan ibadat kepada Allah. Mak istirahat peureulèe, ceumangkôi-ceumangkôi ka. Bak malah bak seumayang olahraga jih. Rukuk beuleu, beutrép-trép rukuk, sujud beutrép bacut. Bèk geutanyoe meunyoe bak seumayang, sami Allah, sami Allah, Akbar Allah, Akbar Allah, Akbar. Pajan olahraga. Olahraga nyang kana hanco. Pajan teuma olah laén. Bukan hadirin yang berbahagia, ka? Tapuwoe bak thot bunoe? Ya, puwoe bak thot. Cerita nyoe teungoh tapeugah keu cerita lahé Nabi bunoe, syukur tanyoe kepada Allah, kan? Ha, syukur tanyoe kepada Allah, tapeugah. Soe Nabi nyoe, nyoe bunoe. Lôn puwoe bak bunoe, soe nyang takasad, takasad bak tajak. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Tajak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ibaca cerita Nabi, ya lagèe tanyoe. Na ureueng meudalaé, peue keu meudike tanyoe. Watèe tajak keunan na ureueng baca cerita Nabi, maka geutanyoe ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Geupeugah lé Imam Syafi'i Yamani di dalam kitab. Imam Syafi'i Yamani sidroe ulama nanggroe Yaman. Ureueng saleh Teungku, maka lam kitab geupeugah haba nyan, keu ngon internet. Keu lagèe tanyoe beu-beu peuék bak YouTube nyan, ka habéh urusan. Manok paké pi bak YouTube peuék. Ureueng jameun geupeugah lam kitab. Sidroe ulama nanggroe Yaman geutuléh lam kitab, lam kitab Yanah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang peusapat ureueng, nya lagèe buet panitia malam nyoe. Nyoe buet ureueng gampông nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi." Peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Soe nyang geupeusapat? Ikhwanan, syedara geuh. Nyang peusapat syedara nyoe kan mandum kan peusapat mandum. "Wa hayya'a ta'aman. Wa akhla makanan." Tasediakan makanan dan tasediakan tempat. Nyang lagèe malam nyoe, walau ala kadar ka geupeugöt tempat. Geusediakan makanan, ini geuh ureueng nyoe, kana geuh. Mai droeneuh laén, pajoh ngon mata geuh langai. Pokok jih ala kadar kan kana. Ka geusediakan makanan, na boh apel, na boh langsat, na boh anggur, na boh salak dua boh, na tapé meuti kan. Nyan ka geuseudia. Leubeh-leubeh bunoe uroe cit nyan, nyan nyang leubeh utama cit, kôb jai khanduri. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan peubuet gèt. Ha, peubuet gèt, malam nyoe tameusapat-sapat nyoe talagèe lahé ban saboh ma mandum. Taduek meusapat mandum nyoe. Wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul. Sehingga ngon wak tameusapat nyoe meujeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Hei sidroe teungku, yue peugah ceurita Rasul. Nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat. Ureueng nyang peugét lagèe nyoe ceurita nyoe, nyoe lagèe panitia ureueng gampông nyoe, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, beuseurta nabi-nabi. Ya, ngon nabi geupeusapat. Wa syuhada, geupeusapat ngon ureueng syahid. Wa salihin, geupeusapat ngon ureueng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, dalam syurga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Ya, meunyoe meunan hana sia-sia peugah khanduri maulud. Bèk yo teuh tamabeh teuh khanduri keu Nabi teuh. Beurayeuk takhanduri. Rayeuk keu Nabi. Tapi beunteupeue teungku han meumada ngon khanduri nyoe mantong. Han meumada ngon khanduri nyoe. Beuleubeh bak nyoe tabuktikan. Uroe nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bèk cinta bertepuk sebelah tangan. Nyan tu'oh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagèe aneuk miet muda meucewek lagèe nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem nyoe tuléh nan lom, bak HP, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem, lom minta malam. Ah. Aduh. Oh, itu nyoe karu, ya bah kamu kuboh-kuboh, ya bah ka lagèe rinsu, di cewek limpam nyan mi dipeue droe can. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta. Luna Maya jih lalè keudroe, tanyoe ka mabök, dinoe ka lagèe sungék keunong racôn. Ijih cinta bèk meunan. Ka lagèe ikheun lé aneuk miet Malaysia, uroe jih jameun keuneuk ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. "Ke mana pun aku ikut denganmu." Oh, ya ijak jih, tajak tanyoe. Nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, uroe nyoe bèk peugah meunan mantong. Bèk meudang ngon khanduri nyoe. Peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah, bak ulèe meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureueng Aceh untuk tajak keudéh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku trép that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bèk tajak haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man kamoe kan keu haji cit, Teungku. Bèk tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureueng-ureueng uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih di Banda Aceh, meurumpok ureueng Lhoksukon geujak seutur keudeh keuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta, Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh idéh. Hotel mewah idéh. Nyoe meunyoe 26 juta, toe ngon Masjidil Haram. Meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon Meuseujid Madinah. Di toe, nyan 26 juta. Alèh nyan hotel bintang 4. Nyang peureulèe, cuma itu keu nyan peureulèe tajak keudeh. Meulang broh jeuet taéh idéh. Taeu ju nyang 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudeh. Hana péng Teungku, kon hana péng kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyan lôn tanyong bak awak Jawa, kan lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang jak taturi rumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneuen, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa Teungku nyan lam blang, ya, lam leuhop nyan. Icok igreumeue, i lam padé, ieu lam padé igaru-garu. Tapi tanyoe igaru nyan ngak gèt padé kon. Rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan Teungku, ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneueu bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudeh Jawa Teungku ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana jiteupeue pajoh, tapi gob hana jiteupeue pajoh, iho wara pijak. Malah nyang jak haji barosa Teungku nyang meusigoe ngon lôn, ureueng gasien-gasien dum. Na ureueng kok tuha, lôn lhèe-lhèe geujak haji, peurumoh geuh, aneuk geuh, lhèe geujak. Tatanyong teuk peubuet geuh di gampông, geumeukat eungkot ngon jerigen. Lam jerigen geupasoe, geuplah jerigen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, haji geujak lhèe geuh. Masya Allah, rôh ie mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabé leumo di gampông. Man meunyoe udeb di Bireuen nyoe, ureueng uroe nyoe pih nan rumoh han geutem jak. Jak peugah cit gohlom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un barô jak. Nyan barô panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe Teungku rab lhèe-lhèe boh sapoe Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda leubeh nyoe lôn kalon bak jalan, nyang bui-bui raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue kan? Nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang bui-bui raya. Nyang padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Ubloe Honda nyan, jak ju keudeh u Tanoh Suci. Trok keudeh taduek ikeue Ka'bah taklik beuraya nyan. Beuraya taklik tampép-pép ju inan. Malèe teuh Teungku, han malèe teuh awak Arab hana jiteupeue basa tanyoe. Peue malèe teuh. Dan watèe trok bak Ka'bah cit taklik keudroe inan. Beuraya taklik, taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan, taduek tatunyok-tunyok teuh Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, itunyok-tunyok teuh Ka'bah, ilèe peue peugah tanyoe pih hana teupeue. Itanyoe kan jeuet cit. Taduek ju ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok teuh Ka'bah, beuraya taklik. Bèk taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudeh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe, nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda kupeubloe Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Nyoe kusayang keu Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe, karab kulakèe cekak mama ku yoh tabloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh Droeneuh, ya Allah. Inoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bèk neuseumalèe lôn, ya Allah. Bèk sampai takuwoe gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue. Tayue bayeue bak Allah. Allah geubayeue, geubayeue. Hana peue ragu lôn geubayeue. Nyan. Kaya tanyoe geubri lé Allah. Hana peue ragu kaya teuh. Tawoe ideh kaya teuh. Ureueng nyang ka meutai-tai jak Teungku. Abu payah pasi Teungku. Tiep-tiep thon geujak, tiep-tiep thon. Moto Land Cruiser geuh. Land Cruiser di Aceh padum droe sagai ureueng laén. Itanyoe nyang hana tajak, bèk jak taék. Nyang ka dua goe, lhèe goe jak haji, nyang meutai-tai jak haji, moto cukup mewah, rumoh bebe raya ju geubri lé Allah. Hana gasien ureueng nyan. Geusitu blang beuladeh nyoe, pane na gasien geuh? Sakét geuh, kaya geuh, sakét kaya nyan. Itanyoe sakét, abéh, mama payah tapeubloe. Hana peue ragu, jak. Nyan keu bukti cinta, tajak u Madinah, tameurumpok ngon Nabi. Nyan, tajak meurumpok. Malah inan di Madinah, nyan meutuléh ubé raya kaligrafi bak ulèe meuseujid Teungku i dalam, i dalam meutuléh, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Lôn ku karena meusak-sak likot gob lôn dong, salah lôn baca hana goe lôn meucut-cut that kaligrafi kan. Lôn baca, "Min baiti, min mimbari raudhah min riyadil jannah." Baiti mo kam culok ho laén tulisan. Rupanya iseuôt lé awak Turki sampéng lôn, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Geukheun lé Nabi, "Di antara rumoh lôn dan di antara mimbar lôn nyang keu keubon syeuruga." Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? "Huna," ipeugah nyan pat. Lôn tanyong fi maqami hadza raudhah min riyadhil jannah. Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga. Naam, itu lewat Turki nyoe, nyoe peugah. Oh, rupanya ka trok lam keubon syeuruga. Nyang keujeuet keubon syeuruga kan di akhirat na, nangko di donya na. Mak meunyoe lam keubon syeuruga na di donya uroe nyoe, peue that akhirat, that akhirat lé. Di donya na jak lé ata di donya. Di donya lé tajak, insya Allah baru tateumeung jak ata akhirat. Uroe nyoe tajak aju bak Nabi, singoh insya Allah di akhirat Nabi akan geujak bak geuta. Nya meunan Teungku, tapeutang ureuëng nyan Teungku. Tapeutang ureuëng kaya Teungku, habéh susah teuh. Nyang ya tapeutang ureuëng gasien. Tapeutang Allah, tapeutang Nabi uroe nyoe. Nabi ureuëng kaya, Allah kaya. Tapeutang Allah, tapeutang, tapeubloe tatanyoe tajak bak Allah, tayue bayeue bak Allah. Uroe nyoe tajak bak Nabi, tapeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh, droeneuh neujak seutôt lôn singoh di akhirat, ya Rasulullah." Nyan dak meusti tadeungoe geuseuôt, "Insya Allah," kheun Nabi. Sebab Nabi ka geujanji. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani fi ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak kunjong lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, ijak keunoe bak lôn, faka'annama zarani fi hayati, nyan saban lagée ka ijak yoh udeb lôn. Meunyoe jih ka lheueh maté lôn jak saweue lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, wajéb keu jih syafaat lôn singoh. Nah, payah jak. Leubeh-leubeh teungku-teungku. Nah, teungku-teungku payah jak, teungku neupeubloe peue nyang na ju. Meunyoe lagot balée, balée-balée neupeubloe. Ya? Meunyoe tanyoe han tatem jak, kiban tayue jak gob singoh. Ha, maka lôn nyoe uroe jih nyang cukup ragu lôn, sampai doa lôn geujaweueb lé Allah teungku. Hayeue that nyoe lôn peugah cerita, nyoe lôn peugah kisah nyata teungku. Bak simalam lôn tuan woe dakwah gohlom na moto watée jameun. Lôn jak ngon moto sewa, lôn dakwah bak dayah Teungku Nasruddin Jeunieb. Nyang bak dayah Teungku Naih lôn. Teungoh malam teungku, lôn lheueh dakwah, ya intat lôn lé Teungku Sop, aneuk keumuen Teungku Naih nyang dakwah-dakwah. Ya intat lôn bak terminal watée nyan, roh meuseutôb moto woe di haji, musém woe haji. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Ipeuék teuk lôn teungku, baroekon moto puwoe jamaah haji ka ipeuék peunumpang. Tapi malam nyan ipeuék lôn. Ya, ni watée mustajabah doa. Watée ipeuék lôn, lôn duek i likot that teungku, ban lôn ék u dalam, lôn eu ka jamaah haji mandum, lôn duek bup teuduek lôn. Lôn peugah bak keuneuk, "Lhée nyang kon haji?" Bak keuneuk lôn peugah. Nyang kon haji supir dikeue droeneuh lôn. Laén mandum cit jamaah haji po, jamaah haji Aceh Timu. Ka teungoh malam lôn meusadeue bak kaca. Watée lôn meusadeue bak kaca, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn. Lôn han kutem, ya Allah, beuroh lôn bak jak." Nyan, maka lôn peugah meunoe hana mayang-mayang ngon Allah. Hana peutang-peutang ureuëng kaya teungku. Allah kaya, peutang-peutang geubayeue. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn, beuroh lôn bak jak, ya Allah." Maka ipuwoe teuk watée nyan seumayang suboh teungku daerah Rantau Panyang Bayeun. Beungoh trok u Langsa. Watée trok u Langsa, ipeutamong lam kantô wali kota teungku, hana ipeutreun lôn bak jalan. Watée ipeutreun keunan ureuëng ka trok dum jak tueng syedara. Meucitôb dum mito bageue lôn lam kawan jamaah haji Arab hana kutuho plueng. Nyoe kisah nyata lôn peugah, nyoe ka mayang-mayang. Malée lôn hana lôn tupat peugah, lôn cok tah lôn plueng watée nyan. Malée lôn. Malée lôn, lôn takot ikheun lé gob singoh, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Lôn peugah bak gob kon haji, hai patéh. Ipike lôn sigoe ngon jamaah haji kuwoe, "Aneh dipeue lôn kon kuwoe tanoh suci, kuwoe tanoh mirah." Tapi ternyata malée lôn geubayeue baroesa. Geubayeue lé Allah. Ata lôn meungadu nyan geubayeue lé Allah baroesa. Sehingga watée na péng lôn, lôn peugah, "Nyoe lôn jak haji kali nyoe rak jamaah Aceh Timu, han lôn jak rak Aceh Teumieng." Lôn di Aceh Teumieng, tapi lôn jak rak Aceh Timu. Lôn peugah, "Mudah-mudahan lôn jak rak Aceh Timu meureumpok lôn ngon ulama Abu Paya Pasi, kadang meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meusapat lôn ngon Walid Kama pimpinan dayah Darussaadah Peureulak, karena seuring that jak haji ureuëng nyan ban lhée geuh. Mudah-mudahan lôn meusapat ngon ureuëng nyan salah sidroe," lôn peugah. Rupanya watée lôn jak baroesa, ban lhée droe ureuëng nyan meusapat lôn. Saboh kama, saboh teumpat, saboh hotel lôn ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meuteumeung ék moto sigoe-goe jak Masjidil Haram ngon Abu Wahab Matang Peureulak bak woe, ngon Walid Kama di Mina, meusapat duek kamoe, Abu Paya Pasi teubayar ubena, ubena niet lôn ka geubayeue lé Allah. Laba that lôn droeneuh hom neuseumiké droeneuh. Nyan, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe tidak perlu ragu, bék ya bacut keu Tuhan. Ubék ragu neuh, ubék ya neuh han geubayeue lé Allah. Nyang keupeubloe ju peue nyang na jak ju. Maka ureuëng-ureuëng nyang na péng jak keudeh. Bék ragu neuh. Neupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh. Nyan droeneuh neujak seutôt lôn singoh ya Rasulullah lam padang mahsyar, lôn umat neuh." Nyan maka hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh teumasok, kecuali memang ka hana péng bibi, memang bibi hana péng deuh, memang hana sapeue-sapeue na. Nyan keuh tajak lagée ngon dakwah lagée mudah-mudahan. Dan bék weueh até neuh cit, insya Allah, beuyakin, beuyakin, neujak. Bék meunoe teuh lagée teuh lé gob, "Droeneuh pajan neujak Teungku?" "Oh, ma Teungku, meunyoe keu niet, niet that Teungku." Nyan oh. Nyan oh. Taturi ureuëng ôk, ijih niet meunoe, cinteng bak gurée empat, ha? Empat na gurée dua droe, nyang geukheun lafai niet pakriban. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Ka meunan gurée? Niet nyan kasat sesuatu dan beserta ngon sigoe buet, nyan kheun niet. Nyang geukheun niet seumayang pajan, lheueh tatueng seumayang, tasôk bajée, tadong, usalli fardhadh dhuhri meunyoe luhô, fardhal maghribi meunyoe maghrib, Allah, nyan barô niet. Nyan barô niet. Meunyoe meunan niet beusigoe ngon buet. Itanyoe bèk teueng lé gob. Pajan jak teueng seuji uma teungku gurée, niet, niet that keudeh. Eutée na péng gadôh peugah depu. Meusapa lé péng BO, alah pageue lôn peugah BO, insya Allah jak. Niet peue niet, niet ék geuh niet. Meunyoe niet lagée nyan, jangan kau tanoh suci, mutanoh anoe trok u Krueng Manéh. Bèk au tanoh mirah tanoh peugah. Ha, kiban cit, uroe nyoe peusapa ju péng-péng, insya Allah gurée. Pajan neujak droeneuh, insya Allah péng ka lôn pasoe. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan, meunyoe hana jak uroe nyoe sulet, sulet. Adak teungku-teungku, nyang teungku nyang kana péng hana geujak, gadôh peugah gob sulet cit. Ka lawan ngon teungku, ka teungku malam nyoe. Kée pih teungku cit. Nyan payah takheun sigoe-goe lagée nyan. Supaya ngat teungku-teungku pih beujak keudeh. Bak beda teungku meunyoe taeu dalam kitab ngon tapeubuet keudeh beda. Meunyoe tapeugah inoe keu nyoe, nyoe tawaf tujoh goe, beutateumeung plueng-plueng ya. Meunyoe hanya lam kitab keu meunan cara tawaf, beutaplueng, beuseumangat. Meunyoe trok keudeh hana teumeung plueng teungku, meutadang irot lé gob, pajan aneuk plueng. Meunyoe musém haji, ci, iron ju keudeh, tinggai peuteun-peuteun droe sagai, peutipak, peuteupak seutiur sagai tanyoe. Iron ju lé gob, teupé ju lé awak Turki, teupé lé awak nyan peuteun sagai, bèk teubiet keunteuet. Bukai lé, bèk taceurita keudeh, peue taceurita, bèk taceurita, pih kadang hana yakin droeneuh pih taneuk. Maka nabi nyang taperingati malam nyoe, soe nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, nabi sendiri, nabi, indatu nabi. Hai nyoe dipeugah soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dumna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watée Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutrön u donya lé Allah. Watée trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam. Allahumma ghafirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubesaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watée nyan. Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu? Pat taturi Muhammad gohlom lôn peugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu, fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue, ya Allah, na Muhammad, bak tiang aras ka meutuléh, lheueh nan droeneuh, nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia, ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Nyan dub Nabi Adam geusangkot droe keu bak Nabi Muhammad nyang gohlom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, yang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watée rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban 12," geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Ya, hai, ma jaroe, ibu jari. Watée geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam geukalon nur Muhammad. Watée geukalon nur Muhammad nyan, geukeucup nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup dikala namaku disebutkan waktu azan," watée azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampôh bak mata, niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang, nan deungoe? Ka abéh deungoe mandum? Ka jiawök. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, teupeue dan peubuet. Nyan keulebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam. Bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geucukôp ramé ka. Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam. Rupanya lahé lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukôp tari Abdullah nyoe. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geuseuôt lé ureuëng Cureh, "Lakoe lôn pih lagée nyan, Teungku. Ma pakon peungeuh lakoe droeneuh, geupakée senter ulée malam geujak lhôk peulandok." Meunyoe nyan jak peugah hai dam dawa, abéh pulsa nam peucap. Abdullah hana payah pakée senter ulée, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gét, sopan santun, sangat gét Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureuëng lahé, sajan ureuëng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureuëng mabök han mabök. Geutanyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu di Medan, mabök ureuëng di Aceh. Gob pula ganja, meuketupat pih di Kuta Cane, mabök ureuëng di Cureh. Maka tanyoe kon aneh ureuëng meuracun ineuhôn tanyoe mabök di darat nam peucap. Abdullah teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureuëng mabök di Tuhan, tapi han mabök. Sajan ureuëng meujudi, hana roh meujudi. Geutanyoe meuseujid rot uneuen dayah rot wie, lam lungkiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh baroesa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung bak koran. 2 ton iteumeung. Utan ini bang 2 ton. Lagée bantuan pemerintah pula ganja. Pula ganja lagée semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyang meunyoe duduek nan pula ganja, han teupeulé bin ku ka duduek 2 ton, 2 ton pula ganja. Ku tak cai-cai iteumeung ganja. Pernah iteumeung lheueh 10 hektar watée nyan di daerah Seulimum, kan iteumeung ureuëng jih. Ku 10 pu 12 hektar. Meunyoe duek nan ureuëng pula ganja Aceh nyan sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeulé bin ku ta mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang teutakot ukeue kan, teutakot, hai teutakot iyo teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja Teungku ka keu gubernur tukang pilihan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureuëng piep-piep ganja dum, teuntée ureuëng-ureuëng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusoe peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura nyang yo teulom nyoe teutajak seumayang taraweh. Teungku imum geubeudôh, geukheun teungku imum sigohlom taseumayang taraweh. Taraweh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am sapo. Lheueh piep bakong dua bak sapo seumayang taraweh nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan cit plai that ulée ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudeh u barat, u timu mandum keu. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureuëng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan Teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gét Teungku, peungaroh nyang peurtama ureuëng syik gét. Nya, jadi peungaroh dalam kehidupan nyoe nyang peurtama ureuëng syik gét. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh, bak ma ngon yah tukang Yahudi ngon Nasrani. Peungaroh that ureuëng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureuëng ramé-ramé nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gét that geujaga droe geuh, meureumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih teumon nyan Teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, tidak pernah membuka aurat, nyang meureumpok peurumoh. Pakon? Karena Abdullah gét nyan meureumpok peurumoh. Nyang keujeuet umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagée nyan Teungku. Menurut profesi tanyoe agam geukirém jodoh itu. Meunyoe tanyoe gasien Teungku payah that untuk tareumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Han, kan seimbang dalam hidup. Ureuëng kaya pasti meukawen ngon ureuëng kaya Teungku. Aneuk menteri Teungku nyan hai peukawen ngon aneuk tukang becak. Aneuk menteri meukawen ngon aneuk menteri, atau paling kurang aneuk menteri ngon aneuk presiden meukawen. Meunyoe aneuk bupati Teungku, paling-paling aneuk sekda peukawen. Aneuk camat Teungku, nyang aneuk camat, tapi camat ngon aneuk keuchik kalau nanti geutem peukawen. Di keuchik ngon aneuk sekda meukawen. Menurut nyan, ci neu lôn peugah lé meunoe. Ai, Umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Ka nyan? Nyan peugawée kon ngon peugawée. Meunyoe guru meusti peurumoh guru TK, nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyan bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét. Profesi buet Tuhan. Ureuëng meukat méuh teungku meukawen sabe-sabe ureuëng meukat méuh. Ureuëng meukat ija sabe-sabe meukat ija. Nyan seuprofesi meukawen. Meunyoe meukat gulée, sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, nyan lé ngon soe meukawen. Hai meunan menurut nyan. Aci neu, peutani ngon peutani meukawen. Nyang meunyoe ureuëng tulak moto meu, teungku peurumoh geuh tukang seumula bak gob. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureuëng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geuh tukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat krepet. Ci neujak bak ureuëng meukat krepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh geukeureuja meutam geudampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô nyoe. Meunyoe peulakoe nyan bak kantô, hana mungken nyang meukat krepet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureuëng na beuet, nyan sabe-sabe na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na ibalek-balek, artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha, nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabe-sabe artis. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, hai doh tajak ulém meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue lom. Nyan. Hai lôn ka lheueh jak dakwah trok Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak kok. Pih lagot tanyoe keudeh, ya Allah, keudeh, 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 u Cureh, u Cureh, u Cureh, u Cureh, nyang keunan. Meunyoe Cureh nyang lagot, jangan doh jak lé berarti. Bukai lé. Nyang na dipeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Ma meunyoe lakoe ka saleh peurumoh salihah, teuntée lahé aneuk salihah dan salihin ju dudoe. Nyang lahé keudroe. Meunoe ci neueu, manok teungku, manok na meukawen ngon iték. Hana teungku, manok teutap ngon manok. Na tom neueu droeneuh, bui meukawen ngon mi na? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan teutap tapi keudroe-droe tapi bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mi na teungku han. Meungon kaméng han teutap tapi bui. Maka meunan ju teungku, meunyoe manok ngon manok teuntée lahé aneuk manok. Nyan ka hana payah teumiké. Meunyoe ma jih iték yah iték, lahé ju aneuk iték. Ma meunyoe ma jih bui yah bui, lahé ju aneuk bui. Meunyoe ma jih saleh yah saleh, aneuk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Aneuk peunyanyi neukalon, aneuk peunyanyi, aneuk nyang bak TV nyan, aneuk Pasha Ungu keunan. Pasha Ungu na depan gampông. Alah lewat guru goan. Pasha Ungu. Manyak ka jih meulagu. Pakon jih meulagu, yah tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya manyak ka jih main sulap. Ayah pemain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah hana seumayang, ma hana seumayang, nyan hana payah tayue aneuk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureuëng bak jak beuet, ayah that geujak bak beuet. Ayah na model ureuëng tuha ku tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamé meulasah, luroh. Nyan. Sebab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém teungku cicém, cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Na turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti seurindet, kana seurindet, meukat-meukat, ijo, kuneng, lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that teungku, ijih teutap ikab teungku, ikab purih nyan. Ikab ceuntra teungku, jicungke-cungke balek geurudang, geurudung, geurudang. Nyan padahai fasilitas leungkap, jih peureulée teubiet teungku, hai duek nyan. Nyan kan? Meunyoe kon bak teumpat droe hai tem teungku. Tapi tuan tacok keubeue saboh teungku taba bak binéh kubang. Tacok ta-eu kubang kok meuleuhop teungku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrob keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui teungku hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat jih. Tapi nyang payah that teungku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid teungku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan hai lôn. Han ilop bui lam meuseujid. Nyan ureuëng-ureuëng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba ju meuseujid? Nyang keujeuet ureuëng han tem jak meuseujid, bék jak ba, teungku, kon teumpat keunan, keunan lam uteuen cit. Ureuëng hantom jak u meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teumantong cit kon teumpat jih nyan. Meumeulasah tatulak rumoh geuh nyan, meunyoe geujeuet geulheueh rumoh-rumoh geujak u laén. Keu alasan macam tu geuh nyan, ka raya that sumik, ka hana beutôi teungku nyoe, si nyan hana beutôi dong imum nyan, keu alasan geuh nyan. Padahai cit han geutem jak. Maka sulet that tanyoe nyoe. Tatanyong bak sidroe ureuëng tuha, pakon hana jak droeneuh bak beuet u meulasah, na beuet malam Jumat. Alah, teungku meutuwah ilôn tuan nyan. Ha, ék theun sijuek teungku, asai ka malam ka sijuek, ék lé boh geuh. Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, teungku meukat minyeuk, ban beungoh geujak cok minyeuk, ho, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geuseujuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulèe beungoh, beungoh ban beungoh jak, hana geuseujuek. Di guru-guru ban beungoh, kumuek manoe, ujeuen malam manoe beungoh, meucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak, jak mengajar, hana geuseujuek, pakon meuseujid hai geujak. Tatanyong sidroe teuk pakon hana jak droeneuh jak meurunoe, ilôn tuan teungku mata hana paih. Droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet? Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet? Yue deungoe, deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak aju deh. Alasan nyan hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureuëng buta, ya ureuëng buta. Cit ureuëng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah pun saboh nyan geujak. Uroe cukôp tarek ibahu lé aneuk rumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang. Geuba padé lom. Apa dé geugulam? Buta mata, padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, i sampéng meulasah, han jeuet jak alah hai buta limpap. Nyan nyang buta lagèe nyan lôn keumeung peugah. Kon beungèh lôn keu ureuëng buta, buta nyan memang ka neubi lé Allah lagèe nyan. Kon beungèh teuh. Mungken dak geutanyoe mandum kan taramong rasa tanyan. Tapi bak hamba ibadat, meulasah ngon geujak. Hana soe ba keu teungku bak mita seudeukah geuh, geurok geujak, geurabang tungkat. BL moto gob geuturi. Nyang ku, na pernah sidroe ureuëng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, mak BK keu teungku peuet kosong sa, BK, BK geuturi, geupap ku geuh. Geukheun lom, solar teungku. Oh, mak trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh teupeue. Ha. Pakon meuseujid hana geutem jak, makon sulet. Sulet. Dan nyang sidroe teuk pakon hana jak meuseujid. Ilôn tuan teungku gaki, teungku. Asai ka lôn peucikok, han jeuet peudeupat. Neujak u meuseujid, inan peudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe, han jeuet nyan. Meunyoe bak jak tulak moto meu lam blang, siuroe geuwèk-wèk geulét-lét moto meu. Nyan peue ka keubakaran? Oh, memang meunan karena ipasolang kamera. Buka. Ada lagu dangdut ke, kena cit di asap. Cit deungoe. Akhirnya dakwah malam nyoe lôn bi pasolang kaset gawa dakwah. Macam kejadian. Ujeuen pih na, asap pih na, satu lhèe peue lom. Ka gadôh jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureuëng ibadat, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk nyang gét. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Ha, aneuk, meunyoe nyang tem. Na tom neu droeneuh meunoe, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeuet. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya teungku. Rumoh bantuan konflik baroesa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lé tapeuduek teumpat éh ngon lemari, nyang jeuet buka pintoe bèk tamong rot jeundela. Tapi meunyoe geutanyoe até lapang, teungku, adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue geuman tanyoe taduek rumoh ubé raya meunyoe até seumpet? Adak ureuëng inong cit nyang bak ureuëng inong. Nyoe kan lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabe meupake rumoh nyang geukheun hana kupeue keu rumoh raya nyan, mangat kuduek bak jambo khôk. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakon rumoh Nabi ka hana raya teungku, tapi geuteubiet su lam rumoh Nabi. "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagèe lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh, AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka." Keujeuet le ureueng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè nyang nonton TV ni. Tapeugöt kupi rumoh meutremoh-tremoh kupi, tapi kupi bak keudè cit ka meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek rumoh, pakon teugeue peurumoh geusakét até, geuneuk cre canggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geuh, udép lagèe lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubeuet, tapi lagèe lam syeuruga lam rumoh. Walaupun hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp sering deuk. Sineuk aneuk kurma, na nyang watèe geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunan lôn, lôn puasa, ka jeuet puasa sunat, ka jeuet, kon jeuet teuka jula teungku taniet. Puasa sunat." Pi syarat bèk pajoh makanan lé yoh beungoh. Bèk lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh. Tanyoe cok uroe woe kiban na makanan, hana, lôn, lôn puasa jeuet mubuet ju bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu rumoh tanyoe wu karu hana pre-pre di lakoe teumeunak siuroe lhèe goe nyan keu peurumoh ka lagèe jeuet ubat batuk peurumoh. Ci neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubeuet até lapang teungku cukôp seunang. Watèe mugrib, na saboh rumoh teungku rumoh ubeuet. Aneuk geuh ubeuet saboh teungku i rumoh. Iazan i meulasah. Bunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintèe droe lagèe nyang kiban. Nyang ureueng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droe iazan lagèe nyang kiban, han teunang até. Hayya 'alas shalah. Ikah nyang dara-dara cit keubayang meusti cewek ikah na iazan. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagèe hantu. Meunyoe iazan meulimong dan teubayang. Watèe iazan meunan ku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. "Nyang pat ku bak mon." Peue tapeugét? Teungoh kuteuk seumayang. Bagah, bagah, beuh tajamaah. Gét, gét, alhamdulillah, neupreh nyan beu siat teuh teungoh kuraki. Galak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong teungku ka siap ngon bajèe tuluk beulanga, ija krong tuluk kanot. Hai biasa beulangong ngon kanot toto. Peurumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubeuet nyak, bèk karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek, duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peuleueng TV aneuk siat. Taseumayang, tapujoe Tuhan nyak. Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubeuet teungku idong i sampéng yah. "Allahu Akbar." Abéh Fatihah. Abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, "Allahu Akbar." Di aneuk miet rukuk, "Allahu Akbar." Iya tiyah. "Sami Allahu liman hamidah." Aneuk miet sujud. Lheueh sujud bak tika, miet eu tiyah ngon ma. Di ayah ikam pikiran, nyoe hana ibeudôh, aku sujud. Na rumoh lagèe nyan? Na? Na? Soe po rumoh? Nyang seuôt na, muka hana malèe. Moh meunyoe hana seumayang pane na. Ya ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le kan? Cit le tan seumayang pane na. Nyang lôn peureulèe peugah soe aneuk nyan soe peurunoe jih, na, i rukuk, i sujud soe peurunoe kan? Ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureueng syik tu. Manyak ka i rukuk sujud, mati tiep uroe nyan peubuet. Apalagi lheueh seumayang, geubeudôh ma khum bak teuôt lakoe. Lheueh meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat aku. Neupeuamphon dosa lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe dalam rumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah, ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki teungku. Hai na ureueng nyang 50 thon geumeukawen meusaboh hana aneuk miet. Kan? Kok cukôp le, kan? Cukôp le uroe nyoe keujadian, teungku, kôp trép geumeukawen hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugöt tabong uroe nyoe. Itabong, itu tabong mana? Tabong gas tu mah. 1 miliar payah ibloe, baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureueng inong geucom bak teuôt lakoe geukheun ho neubang. 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tu'oh lom keuseunang, hana lôn tu'oh lom lôn peubahgia droeneuh, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tu'oh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang seulera droeneuh pakiban. Droeneuh hana tu'oh seulera neuh teuga sapeue. Tapeugah masen, tapeugah bèk, bèk masen beutabeue, tapeugah tabeue, tapeugah kureueng that sira. Man ka dub nan treb ka lôn ngon droe, hana lôn tu'oh peubahgia droeneuh, ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah dosa lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulèe lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," kheun Nabi. Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keulebihan ureueng inong, Teungku, jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang heuet droe. Beda tanyoe agam. Tanyoe agam han jeuet piléh, Teungku, teuh nyang geupeutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe. Daerah nyoe syeuruga padum boh? Nuraka tujoh, syeuruga lapan, kan ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Han jeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan. Kah nyoe, nyan inan juduek." Han jeuet dawa-dawa. Tapi ureueng inong jeuet, Teungku. Pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam saleh, ureueng agam dua boh teumpat. Dua boh taat nyang ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureueng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul ka saleh. Ureueng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah tamoh saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureueng inong salihah. Maka lhèe boh tingkat nyang keujeuet hebat ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak janah na Teungku buka, bak meutuléh nan, "Al-mar'atus salihah kal ghurabil a'sam." Ureueng inong saleh lagèe tamita aak putéh dua sayeuep. Nyan aak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan aak putéh dua sayeuep, aak itam hana lé Aceh. Aak nyan keu itam ku, itam lheueh aak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam Teungku lam uteuen lewat, lewat, teuh lôn ék keudeh u Tangse, kadang-kadang yue rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam. Nyan keuh seuring that nyan bak lam gunong-gunong nyan. Tapi hantom lôn eu aak an saboh lé. Hi taturi aak, i musu jih aak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia Teungku. Apa cut Teungku Faisal Hadi jeuet keu panitia jih. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan, jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan cukup jai aak. Ateueh bak kayèe nyan aak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe Abu Idi Cut, nyan nyoe aak nyoe bah. Lôn kalon dua taipo, aak, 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 nyan keuh barô teumeung eu aak lom. Berarti teuingat lôn, aak nyang na i Aceh hana lé, ka habéh uroh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum aak itam payah tateumeung, apalagi aak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salihah nyan payah meurumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulèe keu inong saleh sidroe Teungku payah tarumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keuh payah that meurumpok inong salihah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah." Donya nyoe hiasan, sigat-gat hiasan nyang keu inong nyang salihah, nyang keuh payah that tarumpok hiasan nyan. Payah jih Teungku. Lagèe ureueng mita batèe lawét nyoe, nyang ureueng uroe nyoe kan, oh, nyang taeu binéh jalan ka meutamong-tamong gadoh ata batèe nyoe giok-giok, nyoe mudah rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom nyoe asai le péng lam kantong han susah. Nyoe le péng pane susah. Ah, usok batèe incin ubé-ubé raya, nyoe teugeulawa asai maté asai. Nyoe peugah nyoe gèt that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batèe nyang gèt cit dua aneuk teukai. Nyang keu batèe nisan bak ulèe sineuk, bak aki sineuk. Nyan batèe nyang na manfaat. Leupah batèe jrat tabang, tanyong nyoe gèt bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa aju keudroe sineuk bang. Peudua bak ulèe neutuléh nan-nan ju lé bawah ingat ateueh sama dia. Nyan ka pungo ureueng ngon batèe lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batèe nan. Aku batèe ya nyoe lagak that nyoe, nyoe asli barang. Iyum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta Teungku, na nyang 25. Nyan batèe giok, ék geubloe 15 juta jak umrah, ék ma. Cukôp, kan sulet lagèe lôn peugah bunoe. Ah, kan sulet that nyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Nyan Abdullah Teungku meurumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad gèt, Abdullah gèt. Rupanya meunyoe tanyoe gèt, Teungku geukirém keuluwarga nyang gèt lé Allah. Rupanya, nyan meunoe. Supaya ngat meurumpok peurumoh salihah, na peureulèe meurumpok peurumoh beusaleh, na peureulèe beumeurumpok aneuk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe nyang agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngat tarumpok ngat saleh, tanyoe Teungku makanan peureulèe peungaruh that dalam kehidupan. Nabi neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus salihah." Hai ureueng meuiman, tapajoh lé gata beugèt dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Yani awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadih Nabi, lam hadih Nabi, jeuet teungku seutôt hadih nyan. Nyoe hadih ka tuwoe, lôn matan ka tuwoe, tapi na hadih nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureuëng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Nah, ureuëng beuet, ureuëng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhée macam ateueh ureuëng nyan. Di antara lhée macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antara nyoe pasti meureumpok. Nyoe ureuëng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peudeungoe, daripada deungoe macam hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubri bala nyang peurtama, maté watée muda. Geupeumaté watée muda, Tuhan. Meusi teukeudi watée muda hana maté paki, meureumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu pembantu ureuëng rayeuk-rayeuk, pembantu raja. Meusi teukeudi, teukeudi teupeugah, tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong jeuet keureuja bak kantô, tanyoe bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Padahai tanyoe ka lheueh taseumeubeuet glah-glah tujoh, hidayah, ka glah 10 taseumeubeuet, tabeudôh tajak keureuja bak kantô jeuet keu peusuroh gob, jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh tato. Teungku, neupinah glah-glah nyan teungku ka trok jamé, bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan sigoe keudeh, teungku cok pulan nyan, teungku cok puléh, iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureuëng nyan geupajoh hareuem watée geubeuet. Sebenarnya ureuëng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureuëng nyan. Ureuëng nyang na iéleumé jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek gobnyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam beuet watée beuet, watée teuma geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan wallahu a'lam. Ingat-ingat keudroe. Meusi teukeudi bala nyan pih han meureumpok, bala nyang keulhée geupeugah lé Allah, geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Paleng kureueng meusi tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureuëng gampông bangai mandum, nyoe cukôp hék udeb deuh. Ata ureuëng gampông peugah, hanjeuet tadeungoe tanyoe. Ata tanyoe peugah pih han deungoe lé ureuëng gampông, keupeue jeuet geuchik. Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh teunak tanyoe, bak-bak keudè peue geuchik, geuchik haram jadah. Nyoe ureuëng nyan bak ipiléh, jan leubo-leubo. Mangat keu lam uruek tabloh-bloh, lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan kan. Udeb ngon ureuëng bangai kok susah ngon hék. Itu nyang tapike meunoe, mangat that ngon ureuëng bangai. Pane mangat? Ci nyoe contoh lôn peugah ngon ureuëng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat neuseumiké mantong. Ci neumeu'en bola, meusti bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh meusigoe hantom imat raket, neujok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupéh teuk, idroeneuh paih neupéh teuk jih, tung, jih tung mipéh keudeh ulée. Beudôh dak cok lé bola keudeh. Tanyoe pupah lé keudeh, tung, tung lé keudeh lom dak cok lé bola keudeh. Nyai mong blah goe, teungku ka teusel lidah teuh. Dudoe bah meu'en kah lé nyan. Hai mele. Pakon lawan hana paih. Ngon ureuëng bangai, tapi ci dong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap. Jiseumieh blah deh tacok blah noe, tuap. Bak likot tacok, tuap. Bam lé taboh. Nyan ci cukôp selera ku peuet boh set, tadong. Tapi meunyoe ngon ureuëng bangai tum, tum, tum lé poh keudeh ka uncong rumoh gob. Jak cok lé bola, cut lé bola. Tapoh lé keunoe tum lé ka blah deh pageue lé. Ipéh lé teuk-teuk kalang ié lom ka cok, tik raket-raket, cok raket-raket ka. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan ben pike mangat udeb ngon ureuëng bangai. Ngon ureuëng bangai sapeue tapeugah até. Tapeugah kitab, hai jih hana deungoe hanjeuet kitab. Udang dawa man. Ka lagée ureuëng dawa mulod nyoe, hanjeuet mulod bidah buka pat kitab ka jih pitan kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitan jeuet. Udang dawa ngon jih tacok tasintop ilang lueng. Nyoe ka hanjeuet peue dawa. Maka nyoe peungaroh teungku karena pajoh hareuem. Alèh nyan tapajoh hareuem, teungku ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh, makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutitek lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureuëng tuha jameun, aneuk miet bék jieb kupi itam até, nyan kon. Nyan geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bék meunan cara geuteumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli kedokteran, na dokto malam nyoe? Meunurot ahli kedokteran, aneuk miet teungku cit göt tabi kupi. Aneuk manyak ubeut-ubeut nyan, kok göt bi kupi. Tapi bék seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bék seuuem that teuh lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, teungku, kupi takengon, kupi droe. Bék kupi nyan, kupi mik, nyang kupi mik cukup bahaya, raya su aneuk miet. Hai kupi mik, kiban raya su. Buka. Alèh nyan bék kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe bahasa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih, peucit pajoh hareuem itam até. Ban kai pajoh hareuem teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong ku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureuëng meunyoe ka meujudi teungku, nyan ka mabök. Ban ka mabök, ka meuzina. Ban ka meuzina, nyan ka membunuh. Nyan sambong jih, meusambong. Buet hareuem. Contoh neueu, asai ka tapeubuet hareuem, meusti tok julée hareuem laén. Sidroe ureuëng hana geumanoe junub, ureuëng hana manoe junub, na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureuëng ban hana seumayang teungku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang. Ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah iék. Nyang ureuëng main bola hana rhah iék. Hana seumayang. Meusti tandeng bak lapangan, hana cit lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom, toe uteuen bacut sakét, plueng jilau uteuen, itoe ju gok-gok dua gai, pe lu, plueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum teungku, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang ku, idang bak jalan ipeudong bak ban itu. Ibeudôh ipe duit, ék lom. Pakon peugah teungku nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulée. Sebab lôn ureuëng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang, ban hana seumayang, hana rhah iék, ban hana rhah iék teungku, hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa, ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana junub. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis lagée tanyoe hu beusoe beurani, teungku tacok beusoe beurani, tahu lam kawan beusoe nyoe, pih na beusoe nyang jeuneh, beusoe iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang keudroe, kaca kuah, idang keudroe, hana iteugom beusoe beurani. Adak beubeurani that beusoe, kaca kuah, ijeuet gom. Meunyoe meunan hareuem, iseutôt hareuem. Haleue, iseutôt haleue. Iseutôt haleue. Ban ka tapeubuet haleue, haleue aju. Sidroe ureuëng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, ka na seumayang suboh, ka geumanoe junub, lheueh manoe junub, ka seumayang suboh. Lheueh seumayang, na meuratéb, na meudoa, ban ka na seumayang nyan, na baca Quran, ban na seumayang, na beuet uroe. Na, na aju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bak geuh nyan, na aju. Tapi peungaroh hareuem bunoe teungku gara-gara tapajoh nyoe. Haleue nyan han meusapat jih ngon haleue teungku. Haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureuëng Cureh, ureuëng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun, nyoe awai yue gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati treb that. Geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ié hai meusaboh beuh." Minyeuk ngon ié hai meusaboh. Ternyata ureuëng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ié han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ié ngon ié hai meusaboh. Ié masen teungku hai meusaboh ngon ié tabeue, han patéh. Meunyoe hana patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masen peutabeue ié. Ié lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masen? Tabeue. Cicok bo, neuyue bo, beulhok. Beulhok neuyue bo, nyoe ié masen di miyueb. Meunyoe ka lewat lhok jibo, bisa masen di miyueb. Atawa meunyoe watèe ié masen, neuyue bo beulhok lom, ié miyueb pasti meurumpok ié tabeue. Maka bak binéh laôt sering that teumeung ié tabeue, watèe teungku, bèk lhok bo. Meunyoe meunan ié tabeue kadang-kadang di watèe, kadang-kadang ié tabeue di miyueb, kadang-kadang ié masen di ateueh, masen ngon ié, masen ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah dipeugah di Meksiko, teungku. Di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt di miyueb that na krueng ié tabeue. Meunyoe hana patéh lagèe lôn peugah malam nyoe bak aneuk muda nyang jih internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut. Nyoe ibuka na krueng miyueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko teungku na laôt geupeugah lé Allah teungku, geupeugah lé Allah meukoh laju meunoe sikhan teungku, blah rat noe ié masen, blah rat noe ié tabeue, sikhan dah keuthao ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt teungku, wan tajak sab tatiek ié tabeue lé kap baci tabalah bom radé teugom lé turé. Hai kap bom poi kap baci blah rat noe kan ngon cangguk dah kawé bom tabalah ré lah ié masen teugom lé turé kam tu ngaraya alam ni. Hai siblah tabeue siblah masen kan cukôp mangat. Meunyoe meunan dum ié masen tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram, jauh that, han meuteumpat jidua. Nyang keujeuet ureuëng nyang pajoh hareuem teungku ban geupajoh mangat, mangat. Itu tak lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana iéleumé teungku, tuwoe ta istighfar kepada Allah, tuwoe talakée amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyang ka lagée ureuëng lop internet. Meunyoe ureuëng buka internet, selalu ipeungeut lé internet. Plak, tabuka. Ipeugah lom nyang leubeh meragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugah lom, sangkin semakin penasaran. Meusti malam beungoh dak hana minah-minah nyan. Nyoe keuh meunan udeb lam donya. Ipeulalé, ipeulalé, ipeulalé. Ban ka tapajoh hareuem mangat, mangat hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam, itam, kreueh até. Meukreueh até, watée kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukôp yo, naudzubillah minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na nunggu hubungan hati dengan lidah. Ci neu, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Ha ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh teungku kiban ikrar lé lidah, jikheun lom lé lidah. Ité nyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Iseuôt lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma han jeuet ikheun. Nyang keujeuet watée maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem teungku watée maté geupeucap lé teungku imum. "Asyhadu an la ilaha illallah," atau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Meuhan teujeuet takheun. Iteubiet su, "Ok." Nyoe teungku imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. "La ilaha illallah." Ok. Ngon mata teubli meunan. Rot takheun ka keu ok, ok, ka keu ok inan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukup rayeuk teungku. Allah hana buat sia-sia udeb-udeb. Sidroe ureuëng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukup payah bak tamita haleue. Meunyoe kon talôn peugah teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue teungku. Saboh cerita lôn keumeung peugah. Sidroe ureuëng jameun cukup saleh teungku, saleh that-that. Dalam keusalehan gobnyan teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tu'oh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutu'oh lé ureuëng kadang. Ci neu lôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh teungku, tanyoe tapeulara manok, ureuëng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureuëng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih na ikatot. Kadang cit manok ureuëng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness-fitness ka teusot boh. Taneuk peugah boh manok ureuëng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teusot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureuëng sufi, nyoe hana pajoh ata nyoe. Nyoe meragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan, geutanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok, meuteumeueng boh manok lam lampu tanyoe ta alasan keuneuk pajoh tapeugah bak nami, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh reuboh ju nyak. Untông hana itoh lé iték, kon boh ulôn, boh lakoe droe kadang. Alasan. Boh iték agam, na geuboh iték agam itoh boh, keu alasan. Padahai cit ata neuk ngut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungéh keu geutanyoe, bèk neupiké hana beungéh. Binatang beungéh geutanyoe. Andai kata tateupeue bahasa jih peugah haba teungku, binatang beungéh geutanyoe. Hana patéh. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watèe ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagèe asèe kah?" Oh, aneuk manyok lagèe asèe. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung, "Oh, man kah lagèe asèe buet keuh." Nyan sangkira jih ipeugah haba asèe, teungku iseuôt lé asèe. Oh, bèk neupeusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana kuacu céléng meulasah itu. Hana. Ya kan? Nyang keuji asèe beungéh geutanyoe. Ka peugah lagèe bui kah. Untông ni tu oleh bui, oh, bèk neupeusaban lôn ngon jih, bang. Lôn lam uteuen hana lagèe nyan buet ku. Paléh aneuk droe lom itu oleh bui. Nyang keujeuet, itu nyoe bak mangat that, bak peudaleh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh lôn keumeung bunoe ata syubhat. Sidroe ureueng saleh jameun teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagèe nyan hana geupajoh. Rupanya teungku watèe deuk geuh hana geuteumeung makanan, nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuh teuk, cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutu'oh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh teungku, meugeujak teuk bak binéh krueng geujak deueng. Geudong bak binéh krueng geucok ie geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka teungku geusampoe lé ie, geupasoe lé ie lam babah. Ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk, geukalon teuk boh geulima hanyot saboh lam ie. Teuingat geuh, pucuk dicinta boh geulima pun tiba. Geucok boh geulima geupajoh. Óh lheueh geupajoh teungku meuteuingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak. Meunyoe na bak, teuntèe na po. Meunyoe na po, hana talakèe idin hareuem. Pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Kan leubeh mangat pajoh bui urusan. Kon mangat bui bahasa jih, Teungku. Mangat urusan bui. Ngon bui lheueh tapajoh ka habéh urusan. Talakée amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang, urusan na poi. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah, lakée amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe, Teungku, meunyoe gohlom jipeuamphon manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qadha, bereh. Geupeuamphon lé Allah, lakée amphon bak Allah. Tinggai puasa, qadha puasa nyan, lakée amphon bak Allah, bereh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakée amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusti honda gob tacue nyan, hana peue jak seumayang-seumayang honda cu nyan, neupeuamphon ya Allah, honda cu taék ju tapi hana geupeuamphon. Jak pulang honda nyan lé. Meusti teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki Teungku, payah jak lakée idin bak geuh nyan, atawa theun poh keulai. Peugah bak nyan, "Nyoe lôn, lôn keumeung taubat, teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn sôh." Na neupeuidin, geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peuidin meunyoe gohlom kuhambo kah dua goe. Meunyoe meunan neupoh lôn, Teungku." Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cue ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulai, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bék sampai watée keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan uroe jih Teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panti na Teungku. Bak beudôh-beudôh bak meu-ék-ék ateueh ban, rupanya boco ban meu-ék ateueh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeung taubat, Teungku, nyoe ka han lé, Teungku, ata nyan lôn keumeung tulang keulai, Teungku, teuma ka lheueh lôn jih ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk, Teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Hanjeuet ulang lé. Bék jak lakée ulang lom. Bék jak peugah uroe jih lôn peurekosa jih, uroe nyoe bah jipeurekosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah ureuëng saleh bunoe. Ureuëng saleh bunoe Teungku deuk ata ka geupajoh boh geulima. Tinggai geuboh geulima nyoe na bak, na bak, na poi, na poi sama dengan hana lakée idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bék geusak apui nuraka lam pruet, payah seutôt bak. Ngak meureumpok poi. Geubeudôh Teungku meugeujak. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutôt bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulima. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulima sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lampôh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulima keudeh ateueh krueng. Ingat geuh nyang keu boh geulima nyoe nyang rot lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureuëng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh nyan. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, "Teungku, lôn tuan ka meuramah." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan ka meuramah, jibi tantan. Nyoe Teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih. Pakon, lôn tuan deuk ka dua uroe hana meurumpok makanan. Bunoe beungoh bak rah-rah muka binéh, beungoh binéh krueng ka keu lôn eu boh geulima saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem pajoh, hareuem pajoh apui nuraka. Keujeuet lôn jak seutôt bak. Ka lôn teumeung po, neubi peuidin Teungku boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan. Geutôi lé ureuëng nyan, hana peuidin. Hai saboh Teungku, meusiblah hana peuidin. Teungku peuidin keudeh, hana peuidin. Saboh Teungku, meusiblah hana peuidin, peugla keuh. Ka meunyoe hana neupeuidin Teungku lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Meunyoe hana Teungku peubloe neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh geulima, hana payah neubayeue gaji Teungku, asai ka glah yum boh geulima lôn jak u laén teungoh. Geutôi lé ureuëng nyan hana peureulée keu ureuëng keureuja. Hai geupike Teungku geuseutôt tapi cukôp yo, geutingat keu apui nuraka cukôp yo, geuneupeuidin Teungku, hana kupeuidin. Ka seupôt uroe ureuëng nyan pih geukeureuja laju di ureuëng nyoe pih geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong teuk pakon Teungku hana neupeuidin, geutôi lé ureuëng nyan kon ata lôn peue kupeuidin. Ah, geulet nèk geuh. Banyak kon ata nyan. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan ka droeneuh kon, ilôn pih bak lampôh gob keureuja. Ka sikhan uroe tinggai, geukheun lé ureuëng saleh nyan pasal nyan, pakon neupeugah meunoe kon, geutôi lagée nyan, pakon na katanyong. Maka cukôp cepat that jawaban Teungku. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Teupeue cit, atau ureuëng gampông Beularat di?" Meunyoe meunan neuba lôn siat bak ureuëng po lampôh nyan, jeuet lôn pih inan Beularat gampông lôn, lôn awak ka seupôt. Tinggai geutan meuteue ureuëng nyoe, basa geutanyoe. Geubeudôh geujak teuk di bak rumoh nyan, jak bak gampông Beularat di, ba di nyan pat rumoh, geutunyok ju rumoh nyan keunan, jak ju nyan pat rumoh nyan. Geujak teuk ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peue na pakat?" "Meunoe Teungku. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dong-dong bak binéh krueng. Bak rah-rah muka meuteumeung boh geulima, hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka, Teungku, apui donya, hai tatheun. Meunyoe meunan Teungku pidin keudeh supaya bèk lôn pajoh apui nuraka, Teungku pidin boh geulimong nyang ka lôn pajoh nyan. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, hana kupidin. Saboh Teungku, meusiblah hana kupidin. Teungku pidin keudeh, hana kupidin. Meunyoe hana Teungku pidin, lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Di ureueng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kheun po lom. Nyoe tatakot abéh watèe, inoe ka kheun ata geuh nyan lom. Geutanyong nyoe ata droeneuh Teungku, nyoe, nyoe. Meupeukeue meujawaban saban ngon ureueng bunoe. Hai Teungku, meusi lôn meuhana neupidin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peusi uroe, peudua uroe, peusigoe minggu, peusi buleuen. Pokok jih asai ka glah yum boh geulimong lôn jak ho laén, hana payah neubi gaji. Hana peureulèe keu ureueng keureuja, meususah geuh. Cukôp ya. Rupanya di ureueng po rumoh nyoe pih muphom Teungku. Muphom. Karena gobnyan ureueng muphom ka dua uroe, dua uroe deuk geuh teumeung boh geulimong saboh nyoe ho geuh sitiap lakèe idin. Berarti cara saleh that ureueng nyoe. Rupanya ureueng po rumoh pih muphom. Nyang ureueng muphom geukirém ureueng muphom itu. Sehingga geulakèe idin habéh-habésan, hana geupidin. Geutanyong lé ureueng saleh nyan, "Hana jalan Teungku pidin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Na." Bah geuseuôt na baru teunang. Kiban jalan Teungku? Geuseuôt lé ureueng po rumoh nyang ureueng po bak geulimong nyan, "Barô kupidin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Hanya keuneuk cok keu meulintèe. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureueng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé, meuboh geulimong bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geuseuôt lé ureueng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai Teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai kon nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubiasaan lôn ba-ba jeulamé aneuk droeneuh Teungku, meuboh geulimong nyan, meunyoe neubayeue Teungku, nyan pih kon cash Teungku, dan payah bayeue kredit cit. Payah lôn cah kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureueng po bak geulimong nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulimong nyang ka kapajoh nyan." Ma hana teudoh jak lé. Teuingat geuh lé ureueng malém nyoe, han tameukawen. Han geupidin boh geulimong. Meunyoe han geupidin boh geulimong, masalah apui nuraka. Di nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Meugeuseuôt teubuka keu jeuet Teungku. Jeuet, geuseuôt lé ureueng po bak geulimong. Jeuet geuseuôt. Bit, bit. Ah, geukheun lé ureueng po bak geulimong. Aneuk lôn nyang lôn meukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagèe na, nyang peurtama mata jibuta ban 12. Matrek ju likot ureueng saleh nyan nyoe phon kan. Gara-gara boh lima lempap nyan. Inong buta meureumpok. Geutamah lé ureueng po bak geulimong, lheueh mata jibuta bisu lom, nyan nyoe meutamah laju. Nyang keu lhèe klo punyueng ban 12. Yeh, ka brat laju-laju lagèe. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Teuingat geuh di ureueng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Ingat geuh, ah, kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, kan gata taéh ngon manyét ju keudeh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Buka keu Teungku jeuet, jeuet geuseuôt. Peunikah deh. Watèe peunikah hana kalon dara barô. Nyan na Teungku, jangankan jameun masa-masa uroe jih uroe awai, ureueng-ureueng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Seubab meukawen jameun Teungku model geupeukawen lé ureueng chik, hana eu dara barô. Datang nyang geubi lé ureueng chik, kayém na bu. Seubab ureueng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuk, cit lôn peugah ceurita jameun biôh. Ureueng awai Teungku, watèe geupeukawen aneuk mugreb, lheueh seumayang beurjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu beusama, nyan ban ureueng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkôt panggang, nyang geupanggang eungkôt ngon bak u geuplah bak u, cabeueng bak u, peuleupeue bak u panyang, nyang eungkôt panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan, duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintèe inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, na ureueng phom. Ya, geukheun ka ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lam beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, lam ôn ueng tulak-tulak ju. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagèe jinoe Teungku yue tanyoe, tanyoe bai woe mugreb, woe aneuk, woe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola mugreb teungoh azan teungoh pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, bukan panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha Teungku ka poh 12 iwoe bak keudè, pajoh bu lom, malam tiga pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam woe meulintèe, meulintèe pajoh bu. Seubab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan ju meusapat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Uroe jih ka lom na yong ma. Óh watèe ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureueng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyan jameun. Geuduek sidroe ureueng tuha geukheun bak aneuk, geuyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, jak cok Quran, jak jua hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Jak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh, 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 jua teuk. Beudôh duek ju seumeubeuet lé kai. Alif bri a, alif bri u, alif bri i, a, i, u, a, wa bri ba, ba bri bi, ba bri bu, ba bi bu, a, na kom, ta, na kom, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu nyan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geuyang agam saboh. Geukheun bak aneuk, "Nyak, nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyan si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintèe lhèe ka. Baroesa ka jipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim nyang seumeuplah-seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintèe ku gohlom na. Nyang keuh bèk sampoe hana meuteumé ka lheueh meulintèe. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureueng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, ibeuet iseulimum. Ka iseumeubeuet sideh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuk meutuwah nyan hai ureueng na beuet keu lagak. Meujilbab-jilbab seumayang, mukôb hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geusot, "Ayah, asai gèt bak droeneuh ayah, gèt bak droeneuh mak, ka gèt bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geusot lé ma, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Keu lé ayah, "Alhamdulillah." Nyan hana tanyong kiban hi, teuh poto, teuh lôn kalon tiga, hana peugah ayah ureueng tuha jameun. Uroe meunikah Teungku, watèe meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô Teungku iduek idéh meusapat sabe-sabe inong idéh ngon i, nyan dara barô jameun ija tôb ulèe Teungku, ija panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto nyang ban dara barô jameun. Cukôp malèe Teungku. Di linto watèe ék meunikah Teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang teuh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Taék ju tanyoe pi meutikui Teungku, duek ikeue kuakét lagèe taduek ikeue malek maut yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah nyoe, hana patéh neuwoe tanyong bak ayah maséng-maséng. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Yo Teungku, nyan linto jameun hana si lagèe uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana Teungku, linto keudéh keu uneuen, i dara barô keudéh wi keu meunan. Geubeudôh lé ureueng peusijuek keu lé keunoe lam beurapat lam sot dara. Eh, malèe. Nyan ateueh peulamin malèe ureueng awai, ka jeuet keu lakoe geumantong malèe. Uroe nyoe ateueh honda iduek imeuwa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe ikon adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jipeuleueh lé nafah, ipeuteun lé agam haram jadah nyan. Si agam hana malèe, kon sabe-sabe hana malèe meurumpok. Nyang keuneuk leumpah lom nyan malèe, sabe-sabe malèe. Ureueng linto jameun nyan meunoe. Kabéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe sapo ureueng tuha ka geuék teungku-teungku gurèe-gurèe geupeusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Abéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, lôn peugöt awak nyoe bandua beulagèe Adam ngon Nabi Hawa, lagèe Musa ngon Siti Safura, lagèe Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagèe Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuek breueh padé, nyan keuh barô linto Teungku kabéh treun ureueng mandum, ipura-pura ineuk eu dara barô Teungku, ibot bacut. Ah, i dara barô muphom, iputa ju keue keudéh. Watèe i-eu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyan teumeung, nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe Teungku tuwoe itarek. Nyang keuh bak jaroe teumeung kalon. Ban ta-eu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, geutu-geutu, oh, tak lé ayah, ati lagèe heuet droe. Nyang gura ban ta-eu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong ko. Man meunyoe jaroe itam, keu badan ka itam cit kan? Berarti BB barang meurumpok. Hai BlackBerry, ah, keu BBM takai nyoe. Laén pun neupeugah. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tingkai, ata murah dah, kan. Dia dah foto iték manok tu. Igoe ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyang ka geupakè lagèe langai lom. Jameun langai keu nyan. Langai mu. Leumo di bak ujong jari ka. Shtrrr. Tanyoe HP 200, model pakè tente. Pu dah foto gob. Man karena gob foto, dia foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, ha teuma eu. Hana eu dara barô. Teuma ata nyan Teungku jinoe ék até. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bèk i-eu lé aneuk, itueng. Ha, nyang keu jih tanyoe hana tueng lé ata ureueng chik bi. Jameun ata ureueng chik bi, boh itam, boh icong, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keu jeuet sigoe jak kantô kuakèt jameun, seumeu udép sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue lé, hana kita-kita lé kantô kuakèt, maté keu kuakèt, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu keu ka trok gisa lom linto ngon dara barô dua. Geukheun lé kuakèt, gohlom lheueh buku nikah, kon buku nikah, surat cerai neupeugöt. Buku nikah gohlom lheueh, surat cerai ka yub teubiet. Ata droe teupiléh han tatueng ata ma tujoh. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neumé nyoe hai tueng. Ata ureueng chik jok beunai tueng. Hana patéh cit neuteh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuk. Cit ka tuha droeneuh pa bèk na peumuda-muda droeneuh. Geutôi lé yah, ka teungab lé ku hambo kah kaya euma kheun. Ka deungoe talông peugah. Lôn ka tuha aneuk. Ma keuh ka tuha. Nyang keu reuncana kah neupeukawen. Aku peugah langsong ngon kah, payah that kah, meunyoe tapeugah haba meusindeh-sindeh hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe pak nyan? Ngon aneuk Teungku Imum. Aneuk Teungku Imum i Blang Blahdeh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet. Iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keuh lagak sinang nyan tari jih adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajèe enteuk beulagak, tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keuh ka lagak, lagak sinang nyan ka lheueh lagak. Hai lôn galak aku. Itu je lah aneuk, meunyoe galak pakon hana meukawen keudroe keudeh pak. Geutôi lé yah, hana peue kah, ayu ikei nak meukan karu ma keuh ka kuambo bukon. Alah tinggai bak karu ma keuh. Ndak mana peukayu ikah ikei. Meulhèe ateuk kutamah tu. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureueng saleh bunoe teungku hana geu dara barô. Peunikah deuh ka keu meunikah, ka keu nikah hana deungon kalon. Leubeh-leubeh lagèe ureueng Arab teungku kan tutôp mandum. Ureueng Arab tutôp teungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi, peulisi inong lam Masjidil Haram teungku meumata deungon kalon. Mata hana deuh, tutôp mandum. Itam ban saboh jitôp droe. Nyoe inoe keu jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyang meunyoe meureumpok malam teungku payah taplueng. Ya. Awak Arab hana teumeung eu teungku. Nyang boh hidong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyoe ta eu nyang model deuh mata tok, nyan boh hidong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab teungku tameukaôi dua boh leumo hana teumeung. Ui lagèe tanyoe di Aceh, ta eu rak likot cukôp garang, ta eu sinong nyan badan cukôp lagak, rak likot ban ta eu rak keu boh hidong lagèe rot moto giling watèe. Meusilak watèe meunan, lagèe silai jangén boh hidong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagèe boh jambèe meulaboh. Tiep ka iboh beudak mirah nyan kohi boh jambèe. Rupanya teungku ka keuh, oh, lheueh meunikah ureueng saleh nyoe geutamong teuk lam kama teungku, ka tamong lam kama. Malam pertama. Man jameun ka gohlom na listrik lagèe nyoe teungku. Mantong panyöt meunan, panyöt liep-liep meunan geuduek di dalam tinggai keudéh ureueng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan, mata dara barô buta ban dua blah. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureueng gulam dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe, gimai neuk tamong keudroe. Tinggai keudéh ureueng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka hana sapeue pih baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat teungku meusu untuk ureueng buka pintoe. Nyan nyoe ka tamong manyét. Encik manyét nyan itamong. Panya raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Panya ureueng geutulak pintoe, watèe tulak pintoe geutamong teuk sidroe ureueng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureueng inong nyan? Peue mak tuan? Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam siap geubuka ija tôp lé muka. Ban geukalon muka cukôp tari teungku. Tari that-that awak Arab cukôp tari teungku. Awak Arab cukôp tari-tari teungku, lagak-lagak that awak Arab teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab, cukôp lagak. Nya. Cukôp lagak awak Arab, kulét jih putéh kuneng cukôp gleh kulét. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awak nyan teungku, cukôp lagak-lagak awak Arab, leubeh bak artis India teungku. Ka lheueh lôn eu teungku, nyang ya agam mantong cukôp ganteng-ganteng, nyang meukat meuh, i meukat meuh lé agam, ipakèk surban, jipalét surban, cukôp tari teungku, jidong lam toko, tantang tapike artis teungku, tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku awak nyan sampai kuwak dong sampai awak nyan kupakat putôh buah cidong dah putôh dua tiga soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang pernah ngon teuntra Arab lôn dong lôn putôh iwa lôn dua-dua idong lôn wa jih meunan watèe bak Rom Jumarah nyan. Lheueh rom-rom nyan lheueh ada ngon na teuntra dua droe lôn dong ngon sajan jih peudong lôn i teungoh putôh tu. Han meupat lôn ku gron that awak nyan. Ganteng. Sampai lôn peugah bak haji-haji laén neu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na seumike, bèk na seumike keu awak nyan. Nabi Muhammad dub nan lagak lôn peugah. Ipeugah lé awak nyan, "Droeneuh trok bak keunan deungon teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kôb tari-tari, ku paki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak that. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôp ulèe cukôp lagak. Di ureueng saleh nyoe teungku teukeujot geukrib ubé raya. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! ureueng inong nyang ka geudenden, lôn dara barô droeneuh kon, teubiet, teubiet. Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that, teubiet. Nah, nak gaya. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Nyoe nyang lumpoh bak tulak angén dalat. Meunyoe nyang tari pané dah kan meurak pintoe urat jeundela u dalam dahu. Meukaru teuk teubiet teuk u luwa. Watèe teubiet u luwa teungku ka keuh meurumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu. Geujaweueb lé ureueng nyoe lé ureueng saleh. Soe ureueng nyan beuhe that geutamong lam kama lôn. Geuseuôt lé ureueng nyan, nyang keu nyan dara barô gata nyoe. Geuseuôt lé ureueng saleh nyan. Kon ayah, tapi ayah peugah bak lôn, mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, nyan tari that. Geuseuôt lé ureueng lé ayah tuan. Hana habéh lôn peugah aneuk. Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureueng tuha jameun tai geupeugah haba, payah kiamat donya teubeuh makna. Ha, hana patéh? Jangankan ureueng Arab, ureueng Aceh, teungku na nyang inoe hat, sampai inoe hat payah teubeuh makna haba jameun. Na tom neudeungoe ureueng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureueng jameun nyan. Beutôi lagèe nyan? Pané beutôi. Haba-haba ureueng jameun tapi hana beutôi. Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagèe nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém, lam teuntèe maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureueng jameun nyan payah taboh makna uroe nyoe barô tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, teungku ibalek-balek lé abèe, kuto bajèe. Kuto bajèe maté ma, bak geuseumeurah hana geutambong. Ka ya? Uroe nyoe hana lé maté ma tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda." Mesin cuci, iha habah peureulèe keu noda. Pané hék ma ilong. Nyang keujak hana geukheun lé ureueng lawét nyoe, bèk meuka éh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bèk ka éh bak leuen maté ma keu bak seumeurah. Nyang haba ureueng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bèk meu'en yub reunyeun, meurapuk ulèe." Keunan haba ureueng tuha jameun. Pane meurapuk. Reunyeun jameun hana bèk beda ngon reunyeun di noe. Tanyoe uroe nyoe reunyeun beuton tapeugöt. Ureueng yub reunyeun han deuh ta-eu ateueh. Jameun reunyeun jameun kayèe, ruhueng. Ahli nyan aneuk reunyeun manyang, ureueng tuha jameun hana ileue lejing lam inong. Ngon rok meunan, ija krong geupinggang. Geuék-ék treun bak reunyeun rumoh manyang, aneuk miet yub reunyeun imèn, meunyoe roh i-eu ateueh. Roh ikalon ata ma, roh geupakèk mirah, ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kunèng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, bèk meu'en yub reunyeun meurapuk ulèe. Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa, saboh tutoe ureueng tuha jameun, hari ini juga baru kita buka misterinya. Keunan geukheun lé ureueng tuha jameun, aneuk manyak watèe ka han patéh haba ureueng tuha, geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat. Tut. Tut meunyoe tatuléh lhèe boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana tateupeue tanyoe peue ta tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna T nyang pertama tutoe, U ureueng, T tuha. Tut, tutoe, ureueng, tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuk miet nyang hana deungoe tutoe ureueng tuha. Aneuk miet batak kheun, aneuk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu, bèk lé na rugoe neujak dakwah lé. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun uroe jih geupeugah uroe nyoe barô tateupeue. Nyan jeuet neu-eu bak Google. Neu-eu nyoe memang Google hana jiteupeue tut. Nyan kan. Maka bahasa ureueng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureueng jameun aneh-aneh nunggu. Meusti aneuk miet supaya bèk ijép ie ngon jaroe wie, geupeugöt bruk jameun nyan, ceunoe kheun jameun, ceunoe bruk, bruk geuboh goe meunoe, geuboh goe. Nyan meunyoe tamat goe, rak uneuen tajép ie meunoe jeuet. Tapi meunyoe tabalek rak wie deungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugöt meunoe, meucungkèh bacut meunoe ibeudôh deungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkèh nyoe keunoe ingoe. Nyan han jeuet tajép ie deungku uroe. Itamong cungkèh nyoe keunoe abéh ro ie lam idong. Jadi payah taputa cungkèh nyan, payah taputa nyan supaya nyang keudeh u likot rak uneuen payah mat. Jadi geudidik supaya ureueng ngon uneuen pajoh makanan. Nyan bèk ngon wie. Ureueng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuk dara uroe nyoe teungku nyang teungoh iba honda bombon labat. Muta utu bulat bombon labat kupeng-kupeng rincuan sira jak na meutam dah tempat. Jameun han jeuet nyan. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun teungku, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan han ibi peugöt laloe adèe ija ikeue rumoh nyan han ibi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda han ibi nyan. Nyan, Tapi ureuëng Aceh uroe nyoe geumeuadé ija ikeue rumoh. Sebenarnya adé ija ikeue rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe taadé nyan ija krông ka keuh jeuet, taadé nyan ija paték panyang ka keuh jeuet. Meunyoe taadé nyan siluweue panyang ureuëng agam ka keuh jeuet, bak taadé nyan kolor, i kolor nyan ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasôk keu rot keuieng, rot apa pih lewat keuieng keudeh. Ngon ka beukah bak punggong lom meunan. Nyang taadé nyan rok dalam inan, bajée kutang taadé inan. Itu kan tidak punya adab. Watée trok sidroe ureuëng bayeue nyan laju ilée. Oh, ma. Nyang batat bacut ikheun bak lakoe, that keunoe barang. Seunalop boh panah na cali. Aneh. Nyoe sebenarnya ata lagée nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe hana tapeugah meunoe hana teupeulé. Aneuëk adab. Maka Belanda jameun hai bi nyan. Geutanyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak pageue meuseujid nyang geulat. Nyoe. Nyang meusti rumoh toe ngon meuseujid, geu pageue meuseujid kawat. Hinan ju adé ija, bak pageue meuseujid nyan. Bak pageue meulasah, lhat aju peue nyang na lhat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusti tapeugah dia. Hai kon jeuet meusti kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagée abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng, bak ineuk rot bak bungong, ibeudôh meunan meusawak dua kolor bak muka kaméng, jiplueng kaméng keudeh meutalek teuh, ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut, asik-asik han rhot. Nyoe teupeue lé gob nyang kaméng nyan hai pajoh di dasi. Dipeugah nyan kaméng keuramat, pakèk kolor, bak ulée pakèk. Bukai lé, peue buet ka keunan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, geukheun lé ureuëng tuha bunoe, ureuëng ayah tuan keunan, ayah tuan ureuëng saleh bunoe. Aneuëk, hana habéh lôn peugah bak gata. Maksud lôn mata aneuëk lôn buta ban 12, nyang lôn peugah aneuëk lôn buta ban 12, arti buta aneuëk lôn nyoe hantom pernah ikalon maksiat seumur udeb. Jih selalu sajan lôn, selalu dalam ibadat. Uroe malam jih gadôh bak zikir, gadôh bak baca Quran. Nyang keu nyan makna buta, buta, buta maksiat makna jih, kon buta mata. Lôn peugah aneuëk lôn bisu, artinya aneuëk lôn hantom pernah imeuupat. Hantom pernah imeuupat keu gob, jih sabe rumoh hana hantom jak keu gob, hantom jak bak gob, hantom pernah ipeugah keu gob. Artinya aneuëk lôn klo nyoe hantom pernah ideungoe gob meuupat, sabab jih hantom imeuupat keu gob dan jih hantom pernah jak duek sajan gob. Ai lheueh nyan jaroe jih lumpoh, nyang makna lumpoh jaroe jih aneuëk lôn hantom pernah icok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom pernah ibloh bak maksiat aneuëk lôn nyoe seumur udeb jih. Selalu lam didikan lôn jih selalu dalam ibadat inoe sajan lôn. Nyang keu nyan maksud lôn aneuëk. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, nyoe berarti dara barô lôn ayah nyang cantik nyoe. Nyang keu nyan dara barô gata aneuëk. Geubalek keu di ureuëng saleh nyan, nyoe basa nyoe geukheun, "Nyoe kuteupeue nyan dara barô, kon boh keulima pajoh bak-bak ikot." Nah, ni. Nyang keumbék sagai peureulée peugah seubeuna jih. Gara-gara bak geumita beuhaleue boh keulima bunoe. Bak mita ata haleue, di balek ata haleue nyan, Allah geukeubah rezeki nyang paleng hebat. Peurumoh nyan rezeki geutanyoe, Bu. Peurumoh rezeki. Meunyoe hana patéh rezeki, teungku kalon bak kitab-kitab. Nyoe meukawen memudahkan rezeki. Ngon meukawen mudah rezeki. Ci neubandeng teungku malam nyoe, ci duek geutanyoe nyang ka meukawen, yue duek aneuk miet muda malam nyoe. Tabandeng keukayaan tanyoe. Ya. Aneuk miet muda nyan imita péng uroe malam jimita péng. Teungku peue ata na leubeh bak jih. Paleng-paleng Honda, Honda pih Honda kredit jih. Nyan nyan cit Honda galai. Itanyoe rumoh aneuk teuh limong, peurumoh teuh saboh, mak tuan teuh na, mak droe teuh na, sidroe tamita péng, rumoh teupeugah ubit raya. Ini ureuëng peurumoh, leueng kawin. Ya kan? Watée ka le aneuk, watée nyan tajak haji. Watée ka na aneuk, watée nyan tabloe moto, watée ka na peurumoh ka ék tapeugah rumoh. Dak meudeh yue lajang ka tapeugah rumoh, sidroe tamita. Teunyata watée lajang teungku meukeudroe teuh meunyoe ôk hai tabloe ôk teuglang meunoe. Heuh, namanya mudah-mudahan ka teuglang ôk meunoe teuglang. Ha, na ngon bloe minyeuk ngon peurubah ôk. Duek ramé-ramé cukéh ngon sibak rukok piep dua-dua Salome sibak rukok ramé-ramé. Ileue lé jibloe saboh, ileue li nyan na ibloe lé 350 ribèe nyang keu ngon ileue nyan. Sampai anco trok bak laweue leumo, laweue leumo ngon ileue nyan ija. Tapi ci eu teuk ureueng-ureueng tuha, engka tuha-tuha. Rumoh ubit raya ka geuduek bak kantô, tanoh blang geuna, toko geuna, keudè moto na i rumoh. Padum yum moto uroe nyoe. Moto Fortuner nyan trok 490 juta rab, B500 rab siteungoh M yum, tapi ék geubloe. Na ureueng Innova geuék, na ureueng geuék Land Cruiser geuék, moto-moto mewah Alphard, rab B 2 miliar yum. Watèe kana peurumoh kana aneuk, geubloe, yoh lajang, lam deh lajang-lajang nyoe, meuyue moto-moto mewah. Pane na ka moto be, nyan. Moto be, mintu-mintu, malo, lo, lo. Meunan patéh dalam peugah, cit lam kitab nyoe, maka meukawen mudah rezeki. Mudah rezeki. Teuh lheueh tameukawen, tapeugah rumoh. Bèk ragu-ragu nyan. Watèe na aneuk geubri lé Allah Taala, watèe na aneuk, tajak haji. Watèe kana aneuk, malah aneuk cukôp ramé ka. Kôp jai ka tanggong jaweueb tanyoe. Aneuk bak dayah na meulimong, padum sigoe-goe nyang sibuleuen bak dayah. Payah tajok péng, trok tajok péng sijuta teungoh sibuleuen. Tapi bak watèe nyan tapeugah rumoh. Bak watèe nyan tajak haji geubri lé Allah. Nyan maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah meunoe, di balik rezeki nyang halal, Allah geukeubah rezeki nyang leubeh gèt, geukirém rezeki peurumoh nyan rezeki keu tanyoe. Dan meunyoe ka tanyoe karena geumita boh geulima jai beuhaleue, geukirém peurumoh nyang cukôp tari lé Allah, sehingga dari peurumoh yang salihah inilah yang melahirkan anak-anak yang salih dan salihah. Ha, ni. Maka inilah terjadi pada Abdullah. Karena Abdullah saleh, ayah Nabi geutanyoe, hantom mabök, hantom neupajoh persembahan yang dipersembahkan kepada berhala, hantom pernah kejam lagèe ureueng jahiliyah, maka meureumpok Siti Aminah yang begitu juga sama sepertinya, akhirnya lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam 12 Rabiul Awal lahir Nabi. Watèe lahé Nabi Teungku teucrueb lahé, jaroe bak tanoh ban 12, lagèe ureueng seumayang, posisi meusujud meunoe. Tanda bahwa Nabi geuba seumayang dan Nabi mengesakan Allah. Bak watèe meusujud nyan Teungku, malam nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Dan bak ujong nyan geusambong, fi niswatil minal qudusiyah, daripada ureueng-ureueng inong, ureueng-ureueng inong niswah, ureueng-ureueng inong fi qudusiyah, ureueng inong bak nyang teumpat nyang suci, bak kudusi deh, bak teumpat nyang tinggi. Itulah budia-budia dari turun semuanya. Tanazzalul malaikatu warruh, malaikat treun mandum. Sehingga Nabi teucrueb lahé. Geubeudôh Asiah Teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geumat geubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet-beuet, hék geubeuet, meukeumat han teubeuet. Pakon lahé Nabi teucrueb? Karena meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Sehingga hék geubeuet han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Bèk meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut." Geubalot teuk. Lheueh geubalot, barô geubeuet, barô teubeuet. Pakon watèe lheueh geubalot barô teubeuet? Seubab meunyoe hana geubalot teubeuet meunoe, deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet keuleubehan jih karena Nabi tanyoe lahé teucrueb, nyang keujeuet tanyoe ureueng Islam, watèe maté meunyoe posisi geutanyoe teulanjang teutap teucrueb. Meusi maté lam ie ureueng Islam, nyang maté lam ie hana patéh tanyong bak ureueng jak u laôt. Meunyoe maté lam ie teucrueb, meunyoe teulheueh teucrueb. Man geujaweueb lé ureueng na gah teulinteung Teungku. Na dum ureueng Islam uroe nyoe teulinteung. Teulinteung nyan akibat geutanyoe uroe nyoe ka hana lé iman. Geutanyoe ka maksiet that-that keu Allah. Maka geuseumalèe Tuhan. Geuseumalèe Tuhan. Satu contoh geuseumalèe Tuhan. Na neuteupeue keujadian sibuleuen nyang ka u likot. Sibuleuen nyang ka u likot teujadi di Sungai Raya, Aceh Timur. Bak jalan, kon ureueng Sungai Raya. Kon ureueng Sungai Raya, tapi keujadiannya di Sungai Raya, Aceh Timur, saboh moto Teungku iplueng moto nyan cukôp tajam iplueng moto. Mupok moto nyan putôh sikhan, rot ateueh putôh teuhah mandum. Teusut ureueng lam moto nyan, ureueng lam moto nyan lhèe droe, dua droe ureueng agam, sidroe ureueng inong. Teusut ureueng u dua keudéh, ban dua teusut, saboh agam saboh inong teulanjang bulat. Sidroe Teungku supir hana maté. Ban dua maté awaknyan, teulheueh teulanjang bulat. Pakon teulanjang bulat, nan tukon imeuzina lam moto. Seorang mahasiswi dengan seorang laki-laki yang sudah punya istri, kana peurumoh geuh dan mumé peurumoh geuh, man bèk lôn peugah pat gampông, aib gob. Meuzina lam moto Teungku, imeuzina rot likot dua. Mungken supir moto nyoe teungoh lalè that nonton rot kaca pion. Hana payah download jih. Kalon rot kaca pion, ya keubak lalè nyan meumupok di moto laén, putôh. Awaknyan ban dua teusut i keudéh u luwa di grup. Pakon geupeugrob lé Allah Taala, geubuka ateueh moto karena imusom bak manusia, geupeuleumah lé Allah. Nyoe fakta lôn peugah, kon rekayasa. Nyang mungken nan tanyong bak awak-awak nyang na awak nyoe, na awak-awak na internet, nyang na HP, mungken na nyang pernah ipoto, ipasola HP. Sehingga manyèt aneuk agam nyoe hai tueng, nyang agam nyoe hai tueng lé peurumoh, peurumoh deungon mumé, hai tueng lé peurumoh. Manyèt-manyèt hai tueng, sakét hati. Mahasiswi. Itu nyan buet ureueng Aceh, ureueng Aceh. Nyang agam nyoe na saboh peugah ureueng dari Jawa. Naudzubillah minha. Maka aib. Nyang keunyoe lôn peugah bunoe Nabi Muhammad teucrueb lahé. Sehingga neubeudôh malaikat, dudoe geucok lé malaikat Nabi Muhammad dari pangkai Asiah. Neumat lé malaikat, neucok Nabi Muhammad, neupeuék u udara. Geupeuék lam angén, geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém Teungku jikupruek sayeuep, seunang até. Inilah makna, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Dicicém seunang até, jigrôp-grôp teungoh, jigeurupuk-geurupuk sayeuep. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. Jak peugah bak eungkôt-eungkôt, Muhammad ka lahé. Ubena binatang lam laôt teungku jigrôp ju i laôt. Seunang até ngon wab lahé Muhammad. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugah bak binatang lauteun, "Wahai binatang lat batat kayèe batèe nyang na lauteun, Muhammad ka lahé." Geucok apui geupeuduek bak aki, hana tutong geupakan, aki nyan hantom ibloh bak teumpat hareuem. Geupeuduek bak punggong biasa mantong, punggong nyan hantom iduek bak hareuem. Soe